Szanowni Państwo, godzina 14, zaczynamy punktualnie. Witam Państwa bardzo serdecznie. A dobrze, jesteśmy wszyscy, tak. Witam Państwa bardzo serdecznie. Muszę powiedzieć, że kiedy w maju po raz pierwszy przecieraliśmy szlaki, organizując po raz pierwszy online konferencję dla nauczycieli języka kaszubskiego, mieliśmy ogromną nadzieję, że spotkamy się, Szanowni Państwo, już tak tradycyjnie we wrześniu w Gdańsku, w gościnnych murach Wydziału Filologicznego. Niestety sytuacja obecna, epidemiologiczna, jeszcze na to nam nie pozwoliła, więc witam Państwa bardzo serdecznie online. Dzisiaj też konferencja poświęcona nauczaniu zdalnemu, nauczaniu, jak wykorzystać możliwości, które daje nam internet i ta wirtualna rzeczywistość. Organizatorami dzisiejszego spotkania są Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie i Wydział Filologiczny Uniwersytetu Gdańskiego, Instytut Filologii Polskiej, a tak naprawdę również etnofilologia kaszubska. Witam bardzo serdecznie gospodarzy dzisiejszego spotkania. Witam prezesa Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, pana Jana Wyrobińskiego. Dzień dobry, witamy. I witam bardzo serdecznie dyrektora Instytutu Filologii Polskiej, pana doktora habilitowanego Dariusza Szczukowskiego. Witamy, panie dyrektorze. Dzień dobry. Szanowni Państwo, pozwólcie, że poproszę o zabranie głosu gospodarzy dzisiejszej konferencji. Panie prezesie, zapraszam i oddaję głos. Dzień dobry Państwu, witam z Torunia. To też część Pomorza, tutaj co prawda po kaszubsku nie uczą, ale jest wielu Kaszubów i sprawy kaszubskie są wielu osobom w Toruniu bliskie. Tak jak powiedziała pani Lucyna, za nami te doświadczenia, które dotknęły cały system szkolnictwa w Polsce i nie tylko w Polsce. Jesteśmy bogaci o pozytywne doświadczenia, ale również o negatywne i bowiem ten przymus bycia w przestrzeni wirtualnej okazał się dosyć skomplikowany i nie wszyscy potrafili się znaleźć w tej nowej rzeczywistości. Wydaje mi się, że ta dzisiejsza konferencja będzie również jakąś próbą podsumowania tego wszystkiego, czego doświadczyliśmy, niekiedy wbrew naszej woli, znajdując się w tym stanie pandemii. Jak wszyscy zauważali, pewien postęp w nauczaniu zdalnym został wymuszony przez naturę i musimy się do tego dostosować, ale jednocześnie mieć świadomość wszystkich zagrożeń i pułapek, jakie z tym się wiążą. Chciałbym bardzo podziękować panu dyrektorowi Wydziału Filologii Polskiej i wszystkim pracownikom naukowym Uniwersytetu Gdańskiego, którzy uczestniczą w tych konferencjach, a szczególnie w tej dzisiejszej. Myślę, że ona dla wszystkich uczestników, dla nauczycieli w szczególności będzie, których mamy już bodajże 68 zarejestrowanych, będzie też taką próbą indywidualnego rozliczenia się z tym czasem zdalnego nauczania języka kaszubskiego, w tym całym skomplikowanym problemie zdalnego sterowania nauczaniem w szkołach, którego doświadczyliśmy w poprzednim roku szkolnym. Z nadzieją, że po prostu znajdziemy pewną równowagę pomiędzy tym, jak się okazuje, jednak niezbędnym elementem, czyli kontaktem ucznia z nauczycielem bezpośrednim, fizycznym i byciem w grupie, a tym nowoczesnym i stwarzającym nowe możliwości systemem zdalnego sterowania, również na polu nauczania kaszubskiego. Chciałbym podziękować wszystkim Państwu za gotowość uczestniczenia w tej konferencji, panu dyrektorowi i wszystkim, jak również życzyć, żeby te godziny spędzone przed ekranem laptopa nie były zmarnowane zarówno dla naszych sprawności intelektualnych, jak również dla sprawy nauczania języka kaszubskiego, które jest nam tutaj wszystkim członkom zrzeszenia najbliższe, a szczególnie panu Gracjanowi, jak sądzę. Także, szanowni Państwo, dlatego
życząc, pozwalam sobie pozostawić Państwa z programem konferencji i z jej wykładowcami. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, panie prezesie. Zapraszam jeszcze o zabranie głosu. Poproszę pana dyrektora Instytutu Filologii Polskiej, pana Dariusza Szczukowskiego. Zapraszam. Chciałbym Państwa przede wszystkim serdecznie przywitać na tym kolejnym spotkaniu, kolejnej konferencji poświęconej nauczaniu języka kaszubskiego. Oczywiście, jak tutaj już wspomniano, tematykę, problematykę tej konferencji wymusiła ta sytuacja pandemiczna. Ona właściwie pokazała, że nauczanie zdalne, nauczanie z wykorzystaniem technologii informatyczno-komunikacyjnych jest w tym momencie nie jakąś aberracją w systemie nauczania, jakąś taką, ale okazuje się, że on jest po prostu koniecznością, tak? Że także ten semestr poprzedni w szkole, z perspektywy także wykładowcy akademickiego, ale też z perspektywy rodzica, pokazał, że my musimy się zmagać z nowymi ścieżkami edukacyjnymi, z nowymi narzędziami edukacyjnymi i z drugiej strony chyba też przemyśleć samą istotę szkoły, zastanowić się nad tym, jak ta edukacja, jak szkoła powinna wyglądać. I nie wiem, czy nie powinniśmy też myśleć o wybieganiu w przyszłość, zastanowić się nad tym, jaka mogłaby być szkoła, tak spróbować pomyśleć tę szkołę inaczej. Oczywiście Państwa głównie interesuje tutaj nauczanie języka kaszubskiego i mam nadzieję, że to spotkanie, ta konferencja, która jest organizowana zdalnie, doprowadzi do pewnych takich owocnych obrad i owocnych przemyśleń związanych z wykorzystywaniem tych technologii informacyjno-komunikacyjnych. I mam jeszcze taką cichą nadzieję, że konferencje, które będą właśnie mówić o TIK-u, o tych wszystkich technologiach, i to jest moje takie życzenie, marzenie, żeby jednak one pojawiały się nie jednorazowo, wyjątkowo, ale tak, żeby one były wpisane jak gdyby w nasz namysł dydaktyków, metodyków w sposób taki ciągły, przemyślany, wymagający ciągłej naszej pracy właśnie nad tymi różnymi sposobami wykorzystywania narzędzi, które z jednej strony mogą nam pomóc w nauczaniu czy uczeniu się języka kaszubskiego czy innych przedmiotów, ale z drugiej strony musimy też pamiętać o pewnych ich ograniczeniach, tak? I starać się jednak wypracować taki system pracy, aby zarówno i nauczyciele, czyli Państwo, i uczniowie wykorzystywali w sposób jak najbardziej owocny i efektywny te nowe narzędzia. Dziękuję bardzo i życzę Państwu owocnych obrad. Dziękuję bardzo, panie dyrektorze. Właśnie dlatego dzisiejsza konferencja. Poszukamy plusów pewnie i gdzieś minusów tego zdalnego nauczania, ale też, szanowni Państwo, nauczyciele języka kaszubskiego, myślę, że będziecie Państwo mieli dzisiaj też bardzo dużo pomysłów na te lekcje. Może nie zawsze chcielibyśmy, żeby były zdalne, ale pewnie gdzieś tak to będzie się to nasze życie toczyło, że niekiedy trzeba będzie poprowadzić lekcje jeszcze zdalnie, ale mamy też dla Państwa przygotowane propozycje lekcji w realu, ale na czas pandemii. To pani Magdalena Buda, ale to za chwileczkę. Dziękuję bardzo. Jest Państwa już spora grupa, jest już prawie 70 uczestników. Jak zawsze Państwo myślimy o nauczycielach regionalistach i stąd te konferencje już od 8 lat na Uniwersytecie Gdańskim. Od 9 Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie organizuje te konferencje. Dzisiaj Łódźmy po kasiepsku w szkole online. Bardzo chciałabym podziękować prelegentom, którzy przyjęli nasze zaproszenie. Pozwólcie Państwo, że skieruję na początku podziękowania do pani doktor Justyny Pomierskiej, bo bez pani doktor Justyny Pomierskiej pewnie przez te 8 lat trudno byłoby zorganizować bez takiego partnera wspaniałego, partnerki w organizacji konferencji, te konferencje dla Was, szanowni Państwo, nauczyciele. Bardzo dziękuję, że przyjął zaproszenie również pan dr Maciej Dębski, socjolog z Instytutu Socjologii Uniwersytetu Gdańskiego. Dzień dobry i witam serdecznie. Jest z nami również pani dr Ewa Andrzejewska,
germanistka, polonistka, pracownik naukowy Uniwersytetu Gdańskiego w Instytucie Filologii Germańskiej. Myślę, że nauczycielą kaszubistą przedstawiać pani doktor Ewy nie potrzebuję. Jest naprawdę znaną dla naszych nauczycieli. Witam również bardzo serdecznie panią Magdalenę Budę. Pani Magdalena jest germanistką, ale również liderką gdańskiego projektu kreatywnej pedagogiki. Myślę, że tutaj pani Ewa dzisiaj, przepraszam, pani Magda, ale z panią Ewą, ale pani Magda dzisiaj bardzo dużo pomysłów państwu przedstawi, jak te lekcje można zdalnie i ciekawie poprowadzić. Witam również bardzo serdecznie i dziękuję, że przyjęliście nasze zaproszenie. Absolwenci etnofilologii kaszubskiej. Pierwsza absolwentka to Paulina Węsierska, witamy, pierwszy rocznik. Witam serdecznie. I tegoroczny absolwent etnofilologii kaszubskiej, Gracjan Popka. Dobry dzień. Dziękuję, że jesteście z nami i współtworzycie dzisiejszy program. A o programie i o dzisiejszych referatach poproszę o omówienie, wprowadzenie do konferencji panią dr Justynę Pomierską. Dzień dobry Państwu. Naprawdę miło mi, że jesteśmy. Nie śledzę tych wszystkich numerków, cyferek i w ogóle wszystkiego, bo te technologie może i są nam życzliwe, ale ja w tych całych nerwach, czy to wszystko nam wyjdzie, to nie ogarniam tych wszystkich okienek, które widzimy na ekranie. Mam dość mały ten ekran. Program konferencji Państwo znają. Nie będę szeroko tłumaczyć. Cieszę się, że jest on różnorodny, że będziemy do Państwa mówić i mamy nadzieję, my, ci akademicy, że Państwo będziecie słuchać naszych głębokich przemyśleń, ale także mamy nadzieję, że warsztaty, które proponujemy, czyli te różne praktyczne rzeczy, dadzą się tutaj w tym zdalnym sterowaniu w jakiś sposób przedstawić i że nasze dzisiejsze wrześniowe spotkanie będzie pomocą w dalszej pracy, bo mimo, że mamy nadzieję, że los nas nie zamknie ponownie w domach, no to już wiemy, że wiele szkół stanęło przed takim trybem nauczania i nie mamy wpływu na to, jak się potoczą nasze losy, kiedy przyjdzie jesień. A jesień idzie, nie ma na to rady. Także rozpoczynamy naszą konferencję. Cieszę się, że Państwo żeście przybyli wszyscy, że przybyli ci, których widzę w tych 9 okienkach. Myślę, że czas zaczynać. Przed nami 3 godziny przed komputerem i to właściwie bez takiej wymuszonej przerwy. Program konferencji Lucyna tutaj szybciutko omówi technicznie, jak będzie wyglądał, ale nie zakładamy, że robimy przerwy techniczne, tylko lecimy ciurkiem. Kto ma potrzebę wyjść, to idzie z laptopem do łazienki. Na przykład. Szanowni Państwo, te przerwy techniczne pomyśleliśmy takie 10-minutówki, gdzie absolwenci etnofilologii kaszubskiej będą przybliżać zasoby internetowe, które można wykorzystać w nauczaniu języka kaszubskiego. To będą takie nasze przerwy, gadające przerwy. Jak Państwo będziecie, oczywiście w każdym innym momencie Państwo również możecie wejść, jak nie weźmiecie tego laptopa ze sobą, to też nic się nie stanie, bo rejestrujemy dzisiejszą naszą konferencję i w przyszłym tygodniu umieścimy zapis na stronach Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. Ja jeszcze chciałabym podziękować osobie, która jest w tej chwili niewidoczna. Przed 14 Tomek Keller był widoczny, ale jest tam gdzieś ukryty. Dziękuję Tomaszowi Kellerowi za wsparcie techniczne, dziękuję Centrum Inicjatyw Obywatelskich w Słupsku i Pomorskiemu Centrum Sieci Organizacji Pozarządowych za dzisiejsze udostępnienie łącza i za to wsparcie, które mamy. Konferencję chcę zacząć. Dziękuję i zapraszam pierwszego prelegenta, pana doktora Macieja Dębskiego, który powie nam, czym jest higiena cyfrowa i w jaki sposób o nią właściwie zadbać. Zapraszam do wysłuchania pierwszego referatu. No dobrze, to witam serdecznie Państwa. Pewnie zaraz się gdzieś tutaj pojawi moja prezentacja. Tak, a propos tego, co pani Justyna powiedziała w kontekście zabierania nowych technologii do toalety,
Zawsze to odradzamy naszym słuchaczom. Natomiast jak pytamy małe dzieci, dlaczego biorą telefony do toalety, to mówią często, że to jest jedyne miejsce, gdzie mogą zamknąć się na klucz od środka i już wtedy im nikt nie przeszkadza. Proszę Państwa, rozmawiamy dzisiaj pokrótce o higienie cyfrowej. Temat nowy, temat bardzo często niedoceniany, temat bardzo często, o którym się w ogóle nie dyskutuje dzisiaj w domach, więc może to będzie dla Państwa zaskoczeniem, natomiast my dzisiaj żyjemy w świecie zdominowanym przez nowe technologie. Dzisiaj na świecie użytkowników internetu jest więcej niż użytkowników szczoteczki i pasty do zębów, więc tak jak rozmawiamy z rodzicami, z uczniami, z dziećmi o higienie takiej osobistej, powinniśmy coraz częściej mówić o czymś, co się nazywa higieną cyfrową. Jakie elementy na nią się składają, o tym powiem w swoim wystąpieniu, natomiast też pokażę wyniki badań, które prowadziliśmy właśnie w okresie pandemii koronawirusa, gdzie okazało się, że ten czas ekranowy, czyli czas spędzany przez nas przy komputerze, wystrzelił bardzo kosmicznie mocno do góry i to nie tylko wśród uczniów, ale przede wszystkim wśród nauczycieli. No a nasz mózg jest jednak bardzo często do takiego przeładowania informacją najnormalniej w świecie nieprzygotowany. Z tym mózgiem to w ogóle jest ciekawa historia. Gdyby przyjąć założenie, że nasz gatunek ludzki żyje 200 000 lat na Ziemi i że pokolenie to około 20 lat, to tutaj na tym slajdzie widzicie Państwo 10 000 kropek, czyli jedna kropka to jedno nasze pokolenie gatunku Homo sapiens, więc tych kropek tutaj jest sporo, bo 10 000. No i tak sobie funkcjonujemy przez te 200 000 lat. Przez pierwsze 150 000 lat no, zasadniczo się nic ciekawego w naszym życiu nie działo. Od 50 000 lat zaczynamy mówić o wykorzystywaniu języka, zaczynamy mówić o liczbach, zaczynamy mówić o symbolicznym myśleniu. Natomiast w prawym dolnym rogu zobaczycie Państwo, że są takie 3 zaznaczone kropki. To jest 60 lat. Od tylu czasu, od 60 lat używamy czegoś, co się nazywa szeroko rozumiane media. Oczywiście był to telewizor, była to radio wcześniej, prawda? Natomiast tak naprawdę od jednej kropki, czyli od 20 lat korzystamy z nowych technologii. Oczywiście te nowe technologie sprzed 20 lat, a te dzisiejsze to jest niebo a ziemia. Natomiast no, my musimy sobie zdawać sprawę i chciałbym, żeby Państwo sobie też w czasie tego mojego krótkiego wystąpienia zdali sprawę, że my tak naprawdę o nowych technologiach mało wiemy. Z racji tego, że się dopiero nimi zajmujemy, mało wiemy o wpływie nowych technologii na nasze życie. Jest on pozytywny, ale potrafi być bardzo szkodliwy. Z racji tego, że mało wiemy o nowych technologiach i tak naprawdę zaczynamy dopiero wkraczać w rozwój czy w erę rozwoju technologicznego, nasze prawo w Polsce w żaden sposób nie jest dopasowane do współczesnych wyzwań w zakresie używania nowych technologii. Nie mamy żadnych programów profilaktycznych, nie mamy żadnych ustaw, rozporządzeń. Cały czas się zastanawiamy, jaka jest właściwa granica korzystania z portali społecznościowych, czy to 13, czy to może 16, a może 11, czy 9. Nie doceniamy z racji tego, że mało wiemy o nowych technologiach, nie doceniamy pozytywnych oraz negatywnych konsekwencji używania czy nadużywania nowych technologii, ale też no, jeżeli nadużywamy nowych technologii, jeżeli jesteśmy od nich uzależnieni, nie mamy wystarczającego wsparcia terapeutycznego, a nawet farmakologicznego, bo oczywiście nadużywanie nowych technologii, nie wiem, problemowe granie w grę, czy uzależnienie od gier cyfrowych również leczy się farmakologicznie. Z racji tego, że dopiero jesteśmy na początku naszej drogi z nowymi technologiami,
nie rozmawiamy o problemach związanych z byciem naszym w sieci albo byciem naszych uczniów czy naszych rodziców. Ja mam nadzieję, że dzisiaj wśród nas są nie tylko nauczyciele, ale też większość z nas jest rodzicami, może jest babcia, może jest dziadek gdzieś między nami, więc proszę sobie wziąć z tego wykładu, co Państwo chcą jakby w różnych aspektach swojego funkcjonowania w życiu. No ale też wracając do tego mózgu, nie doceniamy jednej bardzo ważnej rzeczy, że twórcy nowych technologii, twórcy portali społecznościowych, twórcy komunikatorów, twórcy gier, twórcy różnych platform, gdzie możemy streamować, przekazywać muzykę czy filmy, wykorzystują nie tylko swoje zasoby intelektualne, ale w ogóle wykorzystują to, jak się nasz mózg zachowuje. Więc troszkę o tym mózgu na pewno też dzisiaj będę mówił. Żeby ustawić odpowiednią optykę, żeby rozmawiać w sposób rzetelny o higienie cyfrowej, no to pierwsze, co trzeba powiedzieć, to, że technologie nie są ani dobre, ani złe. One po prostu są. Spotkałem się z takim sformułowaniem, że tak naprawdę dzisiaj poprzez połączenie się z internetem my, nauczyciele, my rodzice, my dziadkowie, my babcie, uczniowie, dzieci, my jesteśmy w stanie zaspokoić de facto wszystkie nasze potrzeby, od biologicznych począwszy, tak jakbyśmy sobie po piramidzie Maslowa poszli, poprzez poczucie bezpieczeństwa, poprzez poczucie tożsamości, przynależności do grupy, czy poczucie samorealizacji i akceptacji. Internet jest dzisiaj środowiskiem, który nie powinniśmy kojarzyć, że coś przyłączyliśmy do komputera i sztywne łącze, czy cokolwiek i jesteśmy w jakiejś nieznanej nam przestrzeni. Ta przestrzeń jest bardzo znana, w szczególności naszym uczniom i naszym dzieciom, co wcale nie oznacza, że tak super się po niej poruszają. Więc ta demagogia i to straszenie internetem jest totalnie dzisiaj bez sensu. Jeśli nauczyciel chce w jakiś sposób być bliżej ucznia, on z jednej strony musi wykorzystywać nowe technologie, te technologie informacyjno-komunikacyjne, o których powiedzieliście Państwo, czy powiedzieliśmy w wprowadzeniu do tej konferencji, ale nauczyciel i internet, czy nauczyciel używający internetu, to też doskonała okazja czy sytuacja do tego, żeby to uczeń był bardzo często dla nas nauczycielem, bo nasze pokolenie rzeczywiście w kontekście takim technicznym, technologicznym troszkę gonimy tą młodzież, która urodziła się w dobie internetu. To jest dobry moment, żeby odwrócić proces edukacji i żeby, jeśli nawet mamy problem z używaniem nowych technologii, żeby to uczniowie byli naszymi nauczycielami. To, co teraz Państwo widzą, ta kwestia tego, że to nie media cyfrowe niszczą więzi, warto ustawić też optykę taką, że to nie jest tak, że pojawił się internet i już nikt ze sobą nie rozmawia, że mamy kryzys rodziny, kryzys relacji. Nasze doświadczenia badawcze, doświadczenia Fundacji Dbam o Mój Zasięg, szkoleniowe jasno pokazują, że te więzi i te relacje już wcześniej było coś z nimi nie tak w kontekście uczniów na przykład i rodziców i to z kolei sprawia, że dzieci mogą być totalnie zanurzone w sieci i dla nich to, co się dzieje w sieci jest większym autorytetem, czymś ważniejszym niż to, co się na przykład dzieje w domu. No i bardzo ważna kwestia z tym powiązana, ja specjalnie ten slajd wrzucam na swoich prezentacjach, żeby uzmysłowić, że jeżeli widzimy nadużywający internet, nadużywający komputer, grę, cokolwiek, widzimy, że dziecko nadużywa nowych technologii, to trzeba się zastanowić w ogóle, czy to dziecko ma alternatywę jakąkolwiek do tego, żeby być poza siecią. No bo niestety znowu okazuje się, jak prowadzę zajęcia z rodzicami, że współczesny rodzic, zaganiany, mający często problem z robotą, ale moi rodzice też byli zaganiani, też mieli problem z robotą, więc ci współcześni rodzice bardzo często
łatwiej jest im dać telefon, tablet dziecku, a trudniej tworzyć taką alternatywę do świata cyfrowego. Czyli chcę przez to powiedzieć, że odpowiedzialny cyfrowo uczeń, odpowiedzialne cyfrowo dziecko, odpowiedzialna cyfrowo szkoła to nie tylko taka, która świadomie, fajnie, bezpiecznie, twórczo, kreatywnie używa nowych technologii, ale również taka, która buduje całą alternatywę offline. Bo często jest tak, że potrafią młodzi być w sieci, ale jak tej sieci nie ma, to zaczynają się dziać nieciekawe procesy i bardzo dużo młodzieży i wiele dzieciaków po prostu bez tej sieci nie potrafi żyć. No ale to też nie jest tak, że niebo się otwiera i spada tablet, prawda? Ten tablet ktoś podaje. Bardzo często to podawanie dzieciom nowych technologii jest jakby czynnością niewłaściwą. My, badacze internetu, coraz częściej odchodzimy od takiego offline-online, prawda? Chociaż ustawiając optykę, muszę Państwu powiedzieć, że wszyscy, którzy dzisiaj są z nami na tym naszej konferencji, my jesteśmy ostatnimi świadkami na Ziemi, ostatnimi takimi osobami, które mogą powiedzieć: pamiętam czas bez internetu. Kiedyś tego internetu nie było. Bo wszyscy urodzeni po 90 roku tego czasu już nie pamiętają, prawda? To jest oczywiście naturalna konsekwencja rozwoju nowych technologii, ale warto się zastanowić, czy w swojej pracy my nie powinniśmy mieć pewnego rodzaju, swoistego rodzaju misji do przekazania, że fajnie jest żyć bez nowych technologii, co wcale nie oznacza, że trzeba być cyfrowym pustelnikiem. To wcale nie oznacza, że trzeba zabierać smartfony. To wcale nie oznacza w końcu, na co nie mam w sobie zgody, że wciąż są, i to bardzo liczne szkoły, które w statuty szkolne, w regulaminy wpisują zakaz przynoszenia telefonów do szkoły. No, o tym jeszcze troszkę powiem. Więc proszę Państwa, zobaczcie, stworzyłem taki trójkąt i patrząc od dołu, można powiedzieć tak, że jeśli nie dbam o higienę cyfrową, cokolwiek to nie znaczy, jeszcze Państwo mogą tego dobrze nie kojarzyć, ale zaraz wyłożę kawę na ławę, to jeśli jestem niehigieniczny w używaniu nowych technologii, zaczynam w jakiś niekorzystny sposób nimi gospodarować. Czyli zaczynają się w naszym mózgu utrwalać niekorzystne wzory związane z używaniem nowych technologii. Niekorzystne wzory, na przykład, nie wiem, kładzenie się z telefonem do łóżka, powodują, że jeśli to często robię, no to okazuje się, że powstają złe nawyki. Złe nawyki mogą prowadzić do uzależnienia czy do problemowego używania nowych technologii. My wciąż, to co powiedziałem na samym początku, jesteśmy bliżej niż dalej rozwoju nowych technologii. My wciąż nie mamy czegoś takiego jak uzależnienie od telefonu, ten fonoholizm na międzynarodowych klasyfikacjach chorób. My wciąż nie mamy uspójnionych definicji, kiedy zaczyna się uzależnienie, a kiedy to jest jednak jeszcze nawyk. Posiłkujemy się różnymi schematami z uzależnień od substancji psychoaktywnych. Dotyczy to również terapii, które w 100% w większości przypadków są wręcz przekładane z alkoholika na uzależnionego od Facebooka czy uzależnionego od gry, co wcale nie powinno mieć miejsca. No ale my musimy być świadomi, proszę Państwa, że to, że używamy nowych technologii, załatwia w naszym organizmie dwie sprawy. Po pierwsze, jest nam przyjemniej, jest nam fajniej. Po drugie, redukujemy stres. Czyli wpływamy tak naprawdę używaniem nowych technologii na dwa neuroprzekaźniki, na dopaminę i na kortyzol. O tym się praktycznie w ogóle nie mówi. Ale jak prześledzicie sobie Państwo teraz te 6 punktów, to jest bardzo proste do zrozumienia. Nasz mózg jest wręcz stworzony do przyjemności. Nasze używanie nowych technologii poprawia nam nastrój i powoduje, że nasz mózg odczuwa przyjemność, czytaj nagrodę.
No ale jeżeli ciągle sobie nagrody dostarczamy do naszego mózgu, to ta nagroda w pierwszym dniu nie będzie tak samo warta jak w 30 dniu. Wyobraźcie sobie dziecko, które nigdy nie jadło cukierków, dostaje pierwszego dnia cukierka, to jest mega dla niego wydarzenie. Potem 2, 3, 4, 5, 10, 30, czy wartość, czyli poczucie tej nagrody 30 dnia będzie tak samo, ten cukierek będzie tak samo ważny, taką wielką nagrodę będzie stanowił jak w pierwszym dniu? Nie. Więc dziecko 30 dnia może powiedzieć, ja nie chcę jednego cukierka, ja chcę 15 cukierków na przykład, prawda? Podobnie jest z naszym używaniem nowych technologii. Po prostu im więcej używamy nowych technologii, im więcej korzystamy z telefonu, z tabletu, z Netflixa, tym jeszcze bardziej częściej chcemy, bo nasz mózg szuka wyrównania poziomu w nagrodzie. My odczuwamy tę nagrodę i co się okazuje? Okazuje się, że jak mózg widzi, że czuje się przyjemnie i jakby chce więcej tej nagrody, zaczyna preferować tę czynność, która daje nagrodę nad innymi czynnościami, których dotychczas dokonywaliśmy. Dlatego jeżeli zobaczycie wśród swoich uczniów albo wśród swoich dzieci osoby, które, nie wiem, ćwiczyły judo, ale już nie ćwiczą judo, bo siedzą na kompie, to prawdopodobnie oni są na tym etapie, że ich mózg nie chce ćwiczyć judo, bo większą przyjemność i lepiej się ten mózg czuje wtedy, kiedy używany jest komputer. Oczywiście, jeżeli ciągle coś robimy, powstaje ten nawyk, o którym mówiłem. Nawyk, czyli nasze zachowanie automatyczne. Przestajemy dostrzegać, że czymś niewłaściwym jest branie telefonu do łóżka, prawda? Teraz oczywiście mogę zadać pytanie i powiedzieć, napiszcie na czacie, kto bierze telefon do łóżka na przykład, nie? Albo kto się budzi, pierwsze co robi, to się budzi i korzysta z telefonu. Od razu powiem, chociaż nie mam tutaj tej danej w prezentacji, ale od razu powiem, że 8% młodzieży, a przebadaliśmy ponad 50 000 uczniów, budzi się w nocy, zawsze budzi się w nocy i używa telefonu. No więc mamy nawyk, mamy tą kwestię automatyzacji, no ale jeżeli nie jesteśmy pod siecią, nie jesteśmy dostępni w internecie, no to zaczynamy źle reagować, prawda? I można powiedzieć, że młodzież, czy my, nasze pokolenie, osoba uzależniona od nowych technologii, ona się zachowuje dokładnie tak samo jak alkoholik na detoksie, prawda? Drżenie rąk, nadmierna potliwość kończyn, przyspieszony oddech, czegoś mi brakuje, potrafimy być agresywni w słowie czy agresywni w czynach. Znam sytuacje i to wcale nie takie wyjątkowe, gdzie rodzice komunikują mi, że ich syn pobił mamę, bo zabrała mu dostęp do gry na przykład, prawda? Więc mamy te syndromy odstawienne, nie chcemy ich czuć, więc tak naprawdę czujemy przymus, żeby ciągle korzystać z nowych technologii, no i potem się okazuje, że nad tymi nowymi technologiami tracimy kontrolę. Nikt o tym, o czym dzisiaj rozmawiam, nie mówił w kontekście zdalnej edukacji. A warto mówić w tym kontekście w kontekście zdalnej edukacji o higienie cyfrowej, bo jest bardzo ważny czynnik, który wpływa na przyjemność, a mianowicie czas przed ekranem. I ten czas przed ekranem bardzo mocno wyskoczył do góry. No więc mamy ten lockdown, mamy słowo koronawirus, mamy przy tym od razu fake newsy, mamy przy tym mnóstwo stereotypowej wiedzy, odezwali się antyszczepionkowcy i płaskoziemcy i tak naprawdę każdy ma swoją prawdę w tym zakresie, natomiast prawda jest taka, że przez nowe technologie i przez to, że w jakiś sposób zostaliśmy wrzuceni na głęboką wodę w świat młodzieży cyfrowej, dzięki nowym technologiom jakoś dociągnęliśmy do końca semestru, tego letniego. Mój Antek, który jest w 2. klasie szkoły podstawowej, poszedł w jednej do szkoły do Gdyni na tydzień. W tym tygodniu ma zdalne nauczanie, w przyszłym też ma zdalne nauczanie, już to zostało nam zapowiedziane, więc można powiedzieć, że nie ma opcji, ale czeka nas nauczanie hybrydowe, czyli łączone, prawda? Ale co w tym nauczaniu jest ważne, no to po pierwsze
musimy sobie uzmysłowić i w maju i w czerwcu razem z Polskim Towarzystwem Edukacji Medialnej, z Fundacją Dbam o Mój Zasięg przy wsparciu Uniwersytetu Gdańskiego i też z Fundacji Orange zrobiliśmy duże badania wśród uczniów, rodziców i nauczycieli i staraliśmy się połapać wątki i korzystne, i niekorzystne. Powiem dzisiaj o niekorzystnych, a mianowicie o tym, że ten czas ekranowy, to co powiedziałem, bardzo mocno wystrzelił do góry. Zobaczcie, tutaj macie wykres, on dotyczy uczniów, mamy dwie perspektywy, a mianowicie przed zamknięciem szkół i po zamknięciu szkół oraz weekendy i w ciągu tygodnia. Proszę zobaczyć na pierwszy słupek od lewej i trzeci od lewej, czyli co się stało w tygodniu z czasem ekranowym przed zamknięciem szkół i po zamknięciu szkół. Pasek niebieski, 6 godzin lub więcej. Uczniowie przed zamknięciem szkół w tygodniu 7% uczniów używało 6 godzin lub więcej internetu, po zamknięciu szkół 50%. Zobaczcie, co się zadziało u nas, u nauczycieli. Młodzi ten eksperyment zdali chyba najbardziej z nas najlepiej, bo najrzadziej mówili o przemęczeniu, o niewyspaniu, o przeładowaniu, bo taki jest ich świat. Najbardziej krytyczni z uczniów, rodziców i nauczyciele jesteśmy my, nauczyciele, ale też się nie ma co dziwić. Zobaczcie, pierwszy słupek, 6% z nas, nauczycieli, przed zamknięciem szkół w tygodniu korzystało z internetu 6 godzin, dzisiaj 51. Ten czas ekranowy jest istotny, bo on przede wszystkim nas męczy. I nie wiem, jakie są Państwa doświadczenia, ale ja też uczyłem zdalnie swoich studentów. Jednak 6 godzin przy komputerze, a 6 godzin na sali wykładowej, to dla organizmu, to ja nawet sobie nie zdawałem sprawy, że to jest tak duża różnica. Jednak praca na własnej energii to jest zdecydowanie czymś innym niż praca na energii studentów. A zatem, jak możemy się chronić? Jak możemy właściwie używać nowych technologii? To, jak właściwie używać nowych technologii, pewnie jest to pytanie na odrębny webinar, natomiast żeby w ogóle myśleć o takim prozdrowotnym używaniu nowych technologii, my musimy zadbać o coś, co się nazywa higieną cyfrową. Warto o niej mówić z różnych względów, chociażby z tego, że jest ona nieunikniona dzisiaj, że rozwój nowych technologii jest nieunikniony, że coraz częściej używamy nowych technologii, że coraz więcej mamy, nie wiem, w smartwatchach, w zegarkach, nie wiem, w telefonach. Natomiast higiena cyfrowa, w mojej opinii, to tak naprawdę jest postawa, która przekłada się na nasze działania i czynności różnego rodzaju, zmierzające do optymalizacji indywidualnego zdrowia somatycznego, psychicznego i społecznego. Ale chodzi o kontekst nowych technologii. Czyli ja mam postawy i mam przekonania, że używanie nowych technologii może pozytywnie bądź negatywnie wpływać na moje zdrowie psychiczne, fizyczne i społeczne, czy na przykład relacje. Jestem tego świadomy, świadoma i staram się robić wszystko, żeby moje używanie telefonu komórkowego, bo będzie ten telefon komórkowy używany, tak czy siak, żeby ono było bezpieczne, kreatywne, higieniczne i przede wszystkim takie, które nie będzie, przepraszam za sformułowanie, za kolokwializm, waliło po naszym zdrowiu psychicznym i fizycznym. Każda grupa badana przez nas w tym badaniu pandemicznym pokazała i powiedziała, że czuje się gorzej bądź dużo gorzej pod względem psychicznym i fizycznym w porównaniu do czasów sprzed zamknięcia szkół. Ważne też jest to też wyszło w naszym badaniu, ewidentnie to, co może ratować i to, co na pewno podnosi dobrostan psychiczny uczniów, rodziców i nauczycieli, to posiadanie dobrych relacji w szkole. O tych relacjach jeszcze powiem. Oczywiście my możemy o higienie cyfrowej mówić, czym ona jest, częściej lepiej mówić, czym ona nie jest.
Nie? Jeśli nie rozstaje się z urządzeniem ekranowym, nie? Pani Justyna mówi, w przerwie bierzemy laptopy do toalety. Oczywiście to był żart, ale tak ludzie robią. Zobaczcie po swoich znajomych, zobaczcie może po samych sobie, zobaczcie może, nie wiem, po waszych partnerach albo po dzieciakach, czemu niektórzy z nas nie rozstają się z urządzeniem ekranowym. To jest kwestia zarządzania powiadomieniami, które ciągle do nas przychodzą. To jest kwestia tego, że robimy wiele rzeczy naraz. Mam przykrą wiadomość dla Państwa, 1% ziemian to są osoby wielozadaniowe. W większości z nas, przepraszam, chciałbym się mylić, ale my nie jesteśmy stworzeni do wielu zadań, robienia wielu rzeczy naraz. A tymczasem badania covidowe mówią wprost, 30% uczniów zadeklarowało, że bardzo często lub często podczas momentu, kiedy my im przekazujemy wiedzę w zdalnym online, oni używają gier, portali społecznościowych, internetu do celów prywatnych. Oczywiście to żaden zarzut dla nauczycieli. No może poza tym, że wielu nauczycieli w ogóle jakby nie umawia się ze swoimi uczniami na tego rodzaju zasady, choć wiem, że trudno kontrolować takiego ucznia, nie przebywając jednocześnie z nim w pomieszczeniu. Natomiast to jest pstryczek w nos dla rodziców. I jeżeli macie kontakt z rodzicami, zawsze im mówcie, że jeżeli nie potrzebujemy używania nowych technologii do edukacji, to najlepiej odstawić. Bo okazuje się, że najnowsze badania nad naszym mózgiem i nad naszą aktywnością tego mózgu mówią tak, nawet jeżeli nie używam telefonu, mój mózg myśli o tym, co w tym telefonie jest. Więc najlepiej usunąć w czasie, jeżeli nie potrzebujemy smartfona, usunąć telefon z pokoju. Brak kontroli nad ilością spędzonego czasu, ale tutaj słusznie zauważyli moi przedmówcy we wstępie do konferencji, chodzi o jakość czasu. Bo ja mogę 5 godzin zbawiać świat i prowadzić super bloga, a ktoś z Państwa może 5 godzin beznamiętnie scrollować Facebooka. Nie? 5 godzin ja, 5 godzin wy, no to tyle samo. No ale jakość używania internetu jest zupełnie inna. Więc, no i oczywiście kwestia samego ustawienia urządzenia ekranowego, na przykład smartfona, prawda, czyli kwestia jasnych kolorów, kwestia szybkiej dostępności. Powiadomienie przecież nie musi być dźwiękowe, prawda, ale bardzo często młodzież ma nie tylko dźwięk, ale jeszcze wibracje, jeszcze światło. Więc trzykrotnie wzmacnia to powiadomienie na przykład, nie? No i czymś niehigienicznym, brakiem higieny cyfrowej jest postawa always on, że jestem ciągle w gotowości do odebrania połączenia. 50% uczniów tak ma. Ciągle czekam, aż ktoś do mnie napisze i zadzwoni. Postawa ciągłej gotowości do czegoś jest bardzo niehigieniczna dla naszego mózgu. Warto o tym pamiętać. Więc co możemy zrobić? No, po pierwsze, kontrolować czas przed ekranem, na przykład nie używać tego telefonu, czy w ogóle nowych technologii, na przykład godzinę, 2 przed zaśnięciem. Nie chodzić wszędzie ze smartfonem. My prowadzimy zajęcia dla uczniów i dla rodziców, gdzie to jest warsztat, gdzie wspólnie robimy skrzyneczki domowe i tam odkładamy telefony. Tylko wiecie Państwo, problem jest taki, że dziecko odłoży telefon i jest, przepraszam za sformułowanie, karne w tym aspekcie, ale przestaje odkładać telefon i jak pytamy się, dlaczego już nie używa skrzyneczki, bo moja mama już dawno nie używa, prawda? To jest kwestia zarządzania powiadomieniami. Proszę Państwa, w latach 50. przeprowadzono super eksperyment na małpach. Podawali małpom sok, które te małpy uwielbiały, i badali im poziom dopaminy, czyli tego neuroprzekaźnika stymulującego ośrodek nagrody. Okazało się, że to tam dopamina po prostu wystrzeliwała w kosmos. Ale w pewnym momencie, zanim podawali im sok, to badacze informowali dźwiękiem, że ten sok za 5 minut będzie podany. Czyli badacze powiadamiali małpy, że za 5 minut będzie sok. Okazało się, że z czasem małpy bardziej reagowały na powiadomienia dźwiękowe niż na samo picie soku. I tak samo jest z nami. Badania nad dopaminą mówią wprost. Jak słyszysz powiadomienie
twój mózg eksploduje o wiele bardziej niż w momencie, kiedy już czytasz tę wiadomość. Bardzo często nudną wiadomość, no ale więc ta kwestia koncentracji uwagi przy włączonych powiadomieniach jest fikcją. Nie rób wielu rzeczy naraz, relaksuj się, odpoczywaj, trenuj swój mózg w sposób analogowy. Zdalna edukacja super, ale przeładowanie informacją nie jest super. Prowadzenie zajęć online jest ok, ale bez włączania elementów relaksacyjnych, bez zadawania nawet prac analogowych, że trzeba coś zrobić i że internet jest tylko potrzebny do tego, żeby wysłać tę fajną rzecz projektową, taka powinna być zdalna edukacja. Szukamy balansu. Co prawda te badania covidowe, jak pytaliśmy uczniów, to się okazało, że 1/3 z nich w czasie pandemii ani razu nie połączyła się online z nauczycielem. To trudno mówić o edukacji zdalnej, bardziej jest to zdalne zadawanie pracy. Proszę zrobić to i to i to. I ja rozumiem, że takie rzeczy robiliśmy w momencie, kiedy w połowie marca zamknęli nam szkoły. Natomiast zupełnie nie rozumiem tych wszystkich, którzy tak robili do końca zdalnej edukacji. Więc wyjaśniajmy, dawajmy fajny przykład, znajdźmy kreatywne zastosowanie używania nowych technologii. Jak nie wiemy jak, zapytajmy się, twórzmy klasowe kodeksy używania nowych technologii. Pozostańmy w dobrych relacjach z uczniami. Higiena cyfrowa leży u podstawy naszego funkcjonowania w świecie cyfrowym, tak jak przez wiele lat u naszej podstawy funkcjonowania ziemskiego leżało coś, co nazywamy higieną osobistą. Mają Państwo kontakt do mnie, w razie czego jestem w stanie do Państwa przyjechać, spotkać się z rodzicami, przeszkolić rady pedagogiczne. Doceńmy to, i przypomnę, że żyjemy w świecie zdominowanym przez nowe technologie. Nie bójmy się nowych technologii, nie wyłączajmy się tak jak 20% rodziców wyłącza się całkowicie ze świata cyfrowego, ale też przedłużmy swoją uważność. Nasi rodzice w naszym wychowaniu mieli troszkę inaczej, bo oni musieli być uważni na to, co robimy realnie. Dzisiaj rodzic, nauczyciel w pewnym sensie musi być uważny, musi mieć przedłużoną uważność. Jesteśmy uważni na to, co robimy i co nasze uczniowie robią realnie, ale jesteśmy świadomi też, że nasza uważność powinna dotyczyć ich świata cyfrowego. Dziękuję bardzo. Mam nadzieję, że zasiałem nutkę jakiegoś fajnego ziarna i udanej konferencji. Dziękuję bardzo. Myślę, że nie tylko jedną nutkę, ale i kilkadziesiąt tych nutek. Szanowni Państwo, dbajmy o higienę swoją, ale też o higienę tę cyfrową naszych dzieci. Dziękuję bardzo, Panie Doktorze. Szanowni Państwo, tak jak Pan Doktor powiedział, adres mailowy na prezentacji. Może zaprosicie Państwa zaprosicie Pana Doktora do swoich szkół gdzieś tutaj na terenie całego województwa pomorskiego. A teraz, Szanowni Państwo, Magdalena Buda. Pani Magdalena Buda, tak jak już zapowiadałam, germanistka, ale też liderka Gdańskiej Szkoły Kreatywnej. I dzisiaj dla Państwa przygotowała w pierwszym wystąpieniu swoim o grach i zabawach w czasie pandemii, ale takich w realu. Jak możemy bezpiecznie pracować w szkole. Zapraszam Państwa do wysłuchania Pani Magdaleny Budy. Dziękuję. Dzień dobry, witam serdecznie. Przygotowałam 3 takie zabawy, takie przerywniki, a może i nie przerywniki w czasie zajęć, które można wykorzystać do nauki języka kaszubskiego. Wybrałam specjalnie takie, które nie wymagają za bardzo kontaktu fizycznego, ponieważ niestety wszyscy musimy być w reżimie teraz sanitarnym i mimo, że spotykamy się w szkole, ci co mają szczęście, tak jak słyszałam, Pan doktor mówił, że już dzieci u niego to przeszły na nauczanie zdalne, nie wiem jak Państwo, ja jeszcze chodzę do szkoły,
Na szczęście i mam nadzieję, że tak zostanie. I dlatego przygotowałam takie zabawy, które można wykorzystać, pobawić się, a jednak być w pewnej odległości. Pierwszym takim zadaniem to jest właśnie łańcuch zdarzeń. Jest to bardzo proste zadanie i ta zabawa jest taka na początek, na rozruszanie, ona doda energii, jak opadnie nam w ciągu zajęć. Może też służyć czasami jako powtórzenie. Ja przygotowałam ją w języku niemieckim, mam też w języku polskim, ale poprosiłam właśnie panią Alicję Pioch, która bardzo mi pomogła, przetłumaczyła to dla Państwa na język kaszubski, żeby to było bardziej urealnione. I na czym polega ta zabawa? Polega to na tym, że każdy z uczestników dostaje jedną kartkę, na której jest opisane jakieś zdarzenie lub czynność. I tych kartek jest tyle, ile jest dzieci w klasie. Jeżeli mamy tych dzieci troszeczkę mniej, moment, przepraszam, ktoś mi tu... I teraz tak, jeżeli mamy dzieci mniej niż kartek, ja przygotowałam 20 takich zadań, czyli na klasę 20-osobową, no to wtedy ktoś może dostać 2 karteczki. No ale co trzeba zrobić? Jeżeli każdy uczestnik, który dostanie tą kartkę, nie może przeczytać na głos, co tam dostał, co tam ma, musi wykonać to, co tam jest. Ale wykonać musi w odpowiedniej kolejności. Czyli jak ktoś wykona to zdarzenie, co jest napisane na kartce, czyli jak na przykład mamy, jeżeli ktoś klaśnie 3 razy w ręce, to zarycz jak tygrys. I każdy uczestnik właśnie nie może czytać tego na głos, tylko musi to wykonać. I to jest takie trochę nie ma zabawa, ale za to czytanie ze zrozumieniem. Tutaj jest bardzo ważne. Jeżeli ktoś coś źle wykona, to nie da się przejść do następnego zadania i czasami jest bardzo śmiesznie, bo tak obserwujemy siebie, nikt nie wie, co tam jest po kolei, a zabawa się toczy. Tutaj mam takie właśnie przykłady, niestety nie umiem tak poprawnie czytać po kaszubsku, ale właśnie, że jeżeli, powiem po polsku, że jeżeli ktoś powie cześć, to zaklaszcz 3 razy w ręce. I właśnie jeżeli ktoś zaklaszcze 3 razy w ręce, to zarycz jak tygrys. Jeżeli ktoś zaryczy jak tygrys, to podejdź do tablicy i narysuj kota. I tak dalej, i tak dalej. Tych właśnie zadań jest, jeżeli ktoś zaśpiewa, tak, to zamknij oczy i zachrap. Tak mniej więcej wyglądają te zadania i tak wygląda łańcuch zdarzeń. To jest tylko jedna wersja tej gry. Wy możecie napisać ją dla swojego przedmiotu, albo mogą to zrobić wasi uczniowie, mogą sami wymyśleć, jaką chcą tą zabawę. Moi uczniowie nieraz już to robili też to na zadania jakby dodatkowe i wtedy się wszyscy całkiem dobrze bawili. Następną taką zabawą, jaką chciałabym powiedzieć, to jest aktywny alfabet, który też nie wymaga kontaktu z innym człowiekiem, a jednak nadaje się do pracy właśnie w szkole i to jest właśnie przeliteruj to. Co to jest to właśnie przeliteruj? To prosty sposób na taki przerywnik podczas zajęć lub to takie ćwiczenie na rozgrzewkę lub na zakończenie lekcji, jeżeli nam go troszeczkę zostanie. Jeżeli będziemy traktować to jako wprowadzenie lekcji, nowego słowa, tak, na przykład o czym dzisiaj będziemy rozmawiać albo czego się będziemy uczyć na języku kaszubskim, to też może być. Nie ukrywam, że lepiej wybierać krótszy wyraz w tym przypadku, bo jest łatwiej go rozszyfrować, ponieważ przy dłuższych można się pogubić. Znaczy ja mówię to ze swojej perspektywy, jeżeli chodzi o język niemiecki. Tutaj jak przygotowałam przeliteruj to, są to taki podstawowy alfabet bez tych wszystkich kresek u góry, więc jeżeli byśmy tak zaczynali, moglibyśmy sobie dodać jeszcze swoje jakieś wersje. I na czym to polega?
Polega to na tym, że dana osoba dostaje albo losuje wyraz i musi go pokazać. Czyli nie powiedzieć, ale pokazać, czyli wykonać jakieś czynności. I na przykład jeżeli B, to mamy zrób 2 przysiady, tak? C, podnieś 1 rękę. D, podnieś 2 ręce. E, zrób ręką kółko. F, stań na baczność i tak dalej. Jak to śmiesznie wygląda, jak ktoś pokazuje, każdy najlepiej, żeby powtórzył to ze 2 razy. I wtedy można odgadnąć, kto pierwszy odgadnie, co to jest za wyraz. Nie wiem, bonus, nagroda, jak Państwo uważacie. Uważam, że można tej zabawy przeprowadzić parę wariantów. Jeden wariant to jest na takiego, ja tak nazwałam, na szalonego nauczyciela, czyli nauczyciel przeliteruje uczniom temat danej lekcji. Lub może być wariant na działania grupowe, to znaczy, że możemy podzielić uczniów na 4-osobowe grupy, a każda grupa dostaje 4 wyrazy i musi je przeliterować innym grupom. Warto powtórzyć każdy wyraz 2 razy, tak jak już wcześniej mówiłam, a inni zapisują nowe słówka. Wygrywa ta grupa, która najwięcej powie takich poprawnych tych wyrazów. Może być też wariant na szyfranta, czyli mówimy uczniowi dany wyraz, a on nam go aktywnie przeliteruje, tak? Możemy na szybkiego zająca, wariant 4, gdzie uczeń pokazuje tylko raz każdą literę danego wyrazu, a ten, kto pierwszy zapisze go poprawnie, wygrywa. Mamy też wariant taki na dobry początek. To jest taki, że jeżeli uczniowie się nie znają lub mamy kogoś nowego w klasie, to możemy się przedstawić właśnie w taki sposób. Wariantów może być o wiele więcej i to wszystko od nas zależy, jak sobie to przygotujemy, tak? Jeżeli, taki jeszcze dodatek, że jeżeli macie nadpobudliwe, nadruchliwe dzieci w klasie, to one będą przeszczęśliwe, jeżeli będą mogły w ten sposób uczyć się nowych wyrazów. Możecie sobie dodać jeszcze, jeżeli chodzi o kaszubski, o te wszystkie kreski, kropki nad literami. Następną zabawą, to jest trzecią, jak się dzisiaj czujesz, jak się dzisiaj masz. I tutaj chciałabym troszeczkę Państwa uaktywnić, oczywiście tych, co mają ochotę. To jest taka propozycja na krótkie zadanie, który rozrusza nasz mózg i pozwoli wprowadzić wesołą atmosferę. Mam nadzieję, że jesteście w domu, to na pewno macie weselszą atmosferę, bo już jesteście w domu, a ci, co są w pracy i słuchają z pracy, to może będą mieli lepszy jeszcze nastrój na koniec dnia. I teraz, jak można ją wykorzystać? Przygotowałam parę pytań, na które chciałabym, żebyście sobie odpowiedzieli. Jeżeli mają Państwo jakąś kartkę pod ręką, tak sobie krótko można zapisać, a później na czacie fajnie by było, żeby taką odpowiedź dać. I teraz tak, odpowiadamy na krótkie pytanie. Najpierw proszę mi powiedzieć, jaki kolor ma Państwa samopoczucie. I proszę sobie tylko napisać na karteczce jakiś tam kolor. Nie musimy całego zdania, tylko kolor. Dobrze, to teraz pytanie drugie, które ma być rozwinięciem właśnie zdania pierwszego. Jakie to by było zwierzę? Jak już mamy ten kolor wybrany, jakie to by było zwierzę? Proszę sobie wybrać. Czyli to jest krótkie i teraz znowu rozwinięcie. Co to za miejsce? Co to może być za miejsce? Wybierzmy sobie jakieś miejsce, które by nam odpowiadało. Dobrze. A teraz wybierzmy sobie czynność, którą może to zwierzę wykonywać.
Tu jest pytanie, do czego to miejsce? Dowolne miejsce. Dowolne miejsce związane z tym zwierzęciem, które jest z przodu. I na końcu ostatnie pytanie, bo to jest 5. Dowolna myśl, jaka przychodzi Ci do głowy? Dowolna myśl. Dobrze. I teraz tak. Ja tutaj sobie notowałam, czyli wyszło mi tak, że pierwszy kolor, jaki wybrałam, to był szary. Ze względu na to, że takie zdjęcie też umieściłam. Jak się dzisiaj czuję? Wybrałam sobie później fokę, a później wybrałam sobie piłkę, jeżeli chodzi o przedmiot, później jeżeli chodzi co robi. I wyszło mi takie zdanie, że czuję się dzisiaj jak szara foka na piłce, która zabawia ludzi, a chcę schudnąć. A proszę napisać krótko na czacie, co Państwu wyszło. Tu mam te wszystkie pytania. Jak się dzisiaj czujesz? Zostawię tutaj kawałek. I teraz najważniejsze jest, żeby nie dawać tych kartek od razu, tylko po kolei, tylko wszystkich naraz, tylko po kolei, czyli jak jest Twoje samopoczucie, jakie to jest zwierzę, co to by było za zwierzę, co to jest za miejsce, co wykonuje, tak, i co przychodzi na końcu jakaś dowolna czynność. O Boże, ja tego nie przeczytam. Czy może byłby ktoś tutaj z prelegentów, kto zna kaszubski, pomóc w czytaniu? O, czuję się jak różowy prosiaczek w cyrku, który wykonuje różne akrobacje. Jak czerwona surokatka w klatce, która trenuje marszobieg, a chciałaby... Oj, gdzieś mi uciekła. Ale tego jest sporo. Tak jak poczytamy sobie na czacie, naprawdę fajnie to wygląda. Jest jak czerwona surokatka w klatce, która trenuje marszobieg, a chciałaby zrelaksować się w wannie. Lub czuje się dzisiaj jak zielona żaba, co skacze na łące i dobrze się bawi i odpoczywa. Czuje się jak czerwony krab, który w morzu szczypie, bo chce spać. Czuje się błękitnie. Kangur, który spina się na szczyt góry i myśli o weekendzie. Dobrze. Jak widzicie, jest to całkiem prosta zabawa, a jednak jest wesoło. Chciałam powiedzieć, że wszystkie te materiały, które tutaj zaprezentowałam i przygotowałam dla Państwa, już w weekend umieszczę na blogu Frau Buda, jak się nazywa, specjalnie dla Was po kaszubsku są przygotowane. Te materiały, one będą w formie i PDF-u do pobrania i druku, ale też i w takim rozpisce i z przypomnieniem wszystkich tych opisanych gier i zasad. Oprócz tego na blogu jeszcze Kreatywna Pedagogika, tak jak pani Lucyna na początku mówiła, gdzie jestem liderką, będziemy następny dział taki mieć właśnie o języku kaszubskim. I mam nadzieję, że to się Państwu przyda. Z tej strony to już powoli dziękuję. Dziękuję bardzo Pani Magdo. Szanowni Państwo, myślę, że w ogóle to ostatnie bardzo fajny pomysł na takie rozbawienie czy takie rozluźnienie atmosfery w klasie, pomysł zabawy. Myślę, że tutaj możecie Państwo skorzystać z propozycji, które Pani Magda również umieści na swojej stronie. Te materiały również poproszę od Pani Magdy, umieścimy również na stronie Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, na stronie Skarbnicy Kaszubskiej. Teraz, Szanowni Państwo, taka 10-minutowa przerwa, którą zapełni nam absolwentka etnofilologii kaszubskiej Paulina Węsierska, pracownik obecnie Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego Biura. Witam Cię, Paulino. I o zasobach internetowych, które pomagają, które mogą pomóc w nauce języka kaszubskiego. Zapraszam, Paulina. Witam wszystkich jeszcze raz bardzo serdecznie.
Czy mnie słychać? Może to by było najważniejsze, żeby je wiedzieć. Ty bardzo dobrze, jak mnie je słychać z tej chcabem. Woma wszyscy kumskie łepłe wiedzieć, pewno większym karnu leno przebyciec, w skarbnicy kasiepści i tym, co możemy na niej znaleźć. Skarbnica kasiepska, co to tacie, łeglowłe je? Je to portal edukacyjny dla szkolnych kasiepskiego języka. Możemy go znaleźć na internetowej stronie kasiepsko-pomorskiego zrzeszenia kaszubi.pl. Je to plac namieniony szkolnym kasiepskiego języka, ale też tym, co kasiepskiego języka chce leso nauczyć, tym, co interesują się kulturą, tradycją czy kasiepską literaturą. Łeglowe na portalu może znaleźć wszystko to, co jest brakłewne szkolnym kasiepskiego języka do nauczenia prawie tego przedmiotu. Łekrum tego, co się dzieje w czasu, może znaleźć to w aktualnościach, w dokumentach, między innymi nachydają się rozmaite dokumenty brakłewne szkolnym w szkole. Co nowego? Pojawił się nowy program nauczania kasiepskiego języka dla klasów 1-3. On jest robiony bez Anna Knyba. Tytuł to Moja wanoga z kasiebizną. I ten program jest stworzony zgodnie z nowym spłedlem programowym z 2017 roku i łekrum programy możemy tam też znaleźć plan dydaktyczny podzielony na godziny, na tematy dla uczniów pierwszego etapu kształcenia. Najliczba. Chciałbym też przebyć, że najliczba jest wyfilowany wszyscy te felenci, tak tej, kto brakuje pod skacenku, albo sikuje z nowych liczbów do prowadzenia liczbów, tym może prawie do najliczby zazdrzec. Tyle też to jest fajne, że kto może nie ze sobą czudnika pomeranie, a najliczba jest takim edukacyjnym dodywka, tym może go znaleźć prawie na stronie skarbnicy kasiepści. Na skarbnicy kasiepści znaleziemy też wiele podręczników, spiwników w formatach PDF zapisanych, jakie możemy sobie prosto stygnąć na swój komputer. Ciej podręcznik, doparłącznik w formie platci CD, ty też taką muzykę z tej platy możemy sobie prosto ze strony stygnąć. Dziś dnia zdaje mi się, że ciężko by było oddzielić rzeczy od komputera i tego wszystkiego, co dywy ma internet, tak te jakieś rycia osobliwe do igrów, do kasiepskich igrów, ja ci bez zabawa mogą uczyć kasiepskiego języka, nawet nie leno w szkole na uczbie, a też gdzie z doma może być to fajna forma spędzenia wolnego czasu dla dzieci. Tyle na plan się widzimy prawie, że mamy między innymi kasiepści dla dzieci, ubieranki, nizi, starkremus na przemiar. Jeśli idzie o ryzę, bo w tak dręczym czasu dla szkolnych oglowów, dla szkołów, w takim koronawirusowym czasu, pewno ciężko będzie coś zorganizować, jakieś ryzę ciewanodzi, ale na skarbnicy kasiepści pojawił się nowy budynek, taci ryzy. Park baśni i legend kaszubskich w Wieziece. Web robił cały program dla dziecków z tych najmłodszych klasów i dla dziecków z klasów 4-6. Organizatorzy podciągają, że ryzy odbywają się bo ten park nachydy się kwel lasu, tak to wszystko je na świeżym lewce. Organizatorzy dbają o to, żeby karna się ze sobą nie spotykały, karna dzieci z rozmaitych szkołów, tak tej tiłe tego nagościeni gweledzy też Niemcy. Dzieci tiłe też robią na swoich rzeczach, tak tej mają swoje
młobilci, swoje nżanza do opisoni, które wszystko mają swoje ze sobą nie wymieniwają. Tiłe szczegółów tych ryzów można naprawić tiłe na skarbnicę Kasiepści przeczytać. Chcemy lesać zelec. Łeglowy łydbum skarbnicy Kasiepści je to, żeby był to wielki serwis, w jakim i dozrzeniały człowiek i dziecko szkolny mogą znaleźć wiele materiałów, wiele scenarników do łydbów, jeszcze ciekawe kryteroby, bydenci ryzów po Kasiepści krynie. I jeśli znaje tata ci chledzy, albo nawet kasomy pisze tata ci rzeczy, to wyrtby było z tym sadzelec, żeby też była to pomoc dla innych szkolnych, czy tych zainteresowanych kasiepską edukacją, czy łeglowe kasiepską kulturą. Może napisać maila, albo nawet napisać list, kto jak bardzo to lubi. I do tej łeglowe zachęcywamy, żeby skarbnica idź w głębce na jedno do skarbnicy i tam często zazerać. Jej też by chce nadmienić nowych wedywiznach kasiepsko-pomorskiego zrzeszeniego. Są to dwie książeczki, jakie powstały. Pierwszy to jest Czerwony Głyzyk, a drugi Zielony Płyk. Są to książeczki namienione tym młodszym dzieciom. Bardzo prostechne historie, bardzo ciekawe historie. Książeczki też mają w sobie rozmaite naklejki, tak tej myślę, że tym młodszym dzieciom bardzo się będą widziały i je wiedzieć, że dzisiaj jest na skarbnicy, ty zaraz byłeś wyrd zastrzec do Kasiepści książki i znaleźć ciekawy bydenci dla siebie, dla swoich dziecków. Myślę, tak. Bóg zapłać. Dziękuję bardzo, nachodzimy na siłę głosem. Dziękuję bardzo. Tak, skarbnica, szanowni państwo, szanowni nauczyciele języka kaszubskiego, to portal skierowany przede wszystkim do was i tak jak Paulina na końcu powiedziała, bardzo, bardzo państwa zapraszamy do współpracy i do współtworzenia tego portalu edukacyjnego. Paulina wspominała jeszcze, ja tak dopowiem, jeżeli mamy taką przerwę jeszcze techniczną, pani doktor Ewa Andrzejewska się połączy z nami i zacznie swój referat. Szanowni Państwo, zapraszam również na stronie kaszubi.pl, na stronie skarbnicy Państwo znajdziecie informacje o grze terenowej, na którą zaprasza stowarzyszenie, o ile się nie mylę, Kaszubski Azymut, ale z Kaszubskim Azymutem gra terenowa 27 września. Zapraszają organizatorzy w obszary leśne koło Juszek. Widziałam, że zalogowana jest pani Iwona Kwidzińska z Wielkiego Podlesia, właśnie między innymi inicjatorka tego spotkania i tej świetnej, myślę, że zabawy niebawem. Wszelkie informacje, szanowni państwo, skarbnica-kaszubska.pl. Zapraszam. I jeszcze dopowiem, ale to na samym końcu, kiedy będziemy mieli czas jeszcze na ogłoszenia. Szanowni państwo, będziemy informować o 19. dyktandzie kaszubskim. Połączy się z nami pani Wanda Lew-Kiedrowska, koordynatorka tego przedsięwzięcia. Powiemy o nowej formule i to, co nas czeka niebawem. Dziękuję bardzo Paulinie. Jest już pani doktor Ewa Andrzejewska. Pani doktor przygotowała referat dotyczący technologii informatyczno-komunikacyjnych w nauczaniu i uczeniu się języków, a później warsztaty, lekcje online. Zapraszam do wysłuchania. Pani Ewo, zapraszam. Witam wszystkich. Czy jestem słyszana? Dzień dobry Państwu. Czy mój głos dochodzi? Mam pierwszy slajd i pojawia się zdenerwowanie. Czy coś takiego się kiedyś nam nie przydarzyło? Przygotowaliśmy i nic nie widać. No i co teraz?
odkąd w marcu wprowadzono zdalne nauczanie, był kłopot. Zdarzało nam się to często, gdy prowadziłam zajęcia ze studentami też. I co próbuję dalej? Pojawia się kolejny slajd, na którym nic nie ma. Zdarzało nam się, czyż Państwu nie, wzrastające napięcie, kiedy nic się nie ukazywało na ekranie, a byliśmy przygotowani. I jak mieliśmy sobie z tym dać radę? Och, może trzeci slajd będzie wreszcie działał. A jednak nie. Ale czy co by było, gdyby nie działało? Czy dalibyśmy 20 minut radę wysłuchać tego, co mam do powiedzenia? Czy każdy mógłby się skupić? Kto wie, czy byłoby to możliwe? Przyzwyczajeni jesteśmy do obrazków. Były już 3 prezentacje, kolejna. A co mówi nauka? Kiedy prezentacja PowerPoint jest w głównym medium, to utrudnia ono rozumienie ze względu na to, że nie wiadomo, czy skupić się na prowadzącym, czy skupić się na tym, co jest do powiedzenia. Badania pokazały, że jeżeli stosujemy PowerPoint, tempo mówienia wzrasta, znacznie wzrasta. Wolniej mówimy, kiedy nie mamy planszy i slajdów. Bardziej skupiamy się na odbiorcy. Kiedy mamy slajdy, koncentrujemy się na slajdach. I jedna rzecz, która też przeszkadza, to to, że wszystko od razu pojawia się na slajdzie, a nie stopniowo w ujęciu chronologicznym, tak jak to było przy zapisywaniu na tablicy. I co nam to daje? Czy moglibyśmy bez PowerPointa? Stosujemy go często, kiedy mamy zajęcia z uczniami. Uczniowie też przygotowują PowerPoint. Czy doświadczamy tych negatywnych odczuć? A przecież chcemy efektywnie wykorzystywać narzędzia, wszystkie narzędzia, które są nam dostępne. Żeby wiedzieć, jak wykorzystać je efektywnie, warto zastanowić się, co mówi na ten temat nauka, co pokazały badania. Kiedy pojawiły się pierwsze lekcje online, nie z wyboru, ale z konieczności, chcieliśmy je przeżyć i zrobić jak najwięcej, jak najszybciej i staraliśmy się, żeby nam się udało. Ale czy także było? W Dzienniku Bałtyckim 1 kwietnia pojawiło się pytanie, co robimy teraz? Szkołę przyszłości testujemy w boju. Podstawowe kwestie, czy nauczyciele potrafią się przestawić na zajęcia przez komputer? Uczy się tego przecież przyszłych pedagogów, a może i nie. Pomijając sprzęt, czy dzisiejsi uczniowie, którzy całe życie poruszają się w scyfrowanym świecie, poradzą sobie z e-nauką? I cóż, minęło kilka miesięcy. Czy teraz jako grupa potrafimy odpowiedzieć na to pytanie? Chciałabym, aby Państwo wypróbowali teraz pewne narzędzie. Potrzebna jest komórka. W komórce wpisujemy menti.com i numer. Pojawią się 2 pytania, które zadali redaktorzy w marcu, w kwietniu, na początku pandemii. My mamy doświadczenia. Co dzieje się? Zanim do tego przejdziemy, może nie wszyscy korzystali, chciałam po kolei pokazać poszczególne slajdy. Pojawi nam się strona Menti-Meta i wpisujemy kod. Klikamy zatwierdź. I cóż się dzieje?
Na następnej stronie pojawia się polecenie. Badamy opinie na temat e-nauki. Przygotowałam 2 pytania. Czy nauczyciele potrafili przestawić się na zajęcia przez komputer, czy uczniowie poradzili sobie z e-nauką? Klikamy w zależności od tego, co sądzimy. Badamy Państwa opinie. Zgadzam się z tym, że wszyscy sobie poradzili. Nie tak całkiem. Nie zgadzam się z tą opinią. Kategorycznie się nie zgadzam, że uczniowie sobie poradzili z nauką. Stanowczo w pełni się zgadzam. Zatwierdzamy i pojawia nam się wynik. Bardzo teraz proszę, aby Państwo spróbowali wejść na smartfonach, na komórce menti.com, wpisać powyższy numer i rozwiązać to zadanie. O, wszystko działa. Wiem nawet, ile osób wyjęło komórkę. 27. Wynik przecinek 2,8. Co nam to daje? Są Państwo pośrodku tej opinii, czyli zastanawiają się, mają wątpliwości. Nie jest w 100% oczywiste, aczkolwiek niektórzy uważają, że poradzili sobie. Wzrasta liczba uczestników 30. Czyli mamy już taki obraz. Nauczyciel, gdyby zastosował ten program, może zobaczyć, ile uczniów skorzystało. Może zobaczyć, jaka jest opinia, ile osób jest pośrodku. Jedna osoba, że nauczyciele w ogóle się nie przestawili, nie dali rady, albo w pełni dali sobie radę, brak zgody, zgoda. Jednak opinie są środkowe. To samo mniej więcej, jeżeli chodzi o uczniów. Na bieżąco interakcja z klasą, interakcja z grupą. Samo narzędzie, przesuwa nam się 3:1. Jest lepiej, ale daleko nam do ideału. I to bardzo dobrze świadczy, że myślimy o tym, jak zrobić te zajęcia lepiej, inaczej, jak spróbować zarówno zastanowić się nad tym, co dzieje się z uczniami, jak co możemy zrobić z nauczycielami. Biorąc pod uwagę zasadę czym mniej, tym lepiej, te narzędzie wykorzystamy jeszcze w dalszej części prezentacji, w dalszej części wykładu, żeby dla osób, które nie stosowały, mogły utrwalić sobie. Program jest czynny przez tydzień, czyli nawet po publikowaniu na stronicy kaszubi.pl będzie można to sprawdzić. Nauczyciel może również ściągnąć i zapisać te dane w postaci PDF-u, porozmawiać o tym, mieć wprowadzenie do zajęć. A więc na podstawie tych opinii widać, że warto nad tym się zastanowić i warto skupić się nad tym problemem. I tutaj jak gdyby moja uwaga kieruje się w stronę tego, co wiemy już, co wiemy, co powinniśmy wiedzieć. Po okresie pierwszym, kiedy sama starałam się stworzyć 1,5 godziny zajęć dla studentów, przyszedł czas namysłu. Co wiemy o tym i jak
możemy skutecznie uczyć, stosując narzędzia technologii informacyjno-komunikacyjnej. Nasze wyniki. I cóż, do tej technologii należą różne narzędzia. W pierwszym wykładzie dr Dębski mówił nam już o smartfonach, komórkach. Bardzo proszę teraz o przypomnienie sobie zastosowania menti.com i wpisania kolejnego kodu. Tym razem nie badanie opinii, ale wpisywanie skojarzeń. Proszę, aby każdy wpisał 3 wyrazy. O, dziękuję. Pojawiają się. Jedna osoba, 2. I cóż ten smartfon robi? Być może ktoś otrzymał w tym czasie wiadomości albo sprawdził, kto do niego dzwonił. Jesteśmy w realnej sytuacji, tak jak w szkole. Możemy stosować to narzędzie. I cóż, zastanówmy się nad efektem dydaktycznym. Jaki jest? Co powoduje? Za każdym razem, gdy nowa osoba wpisze słowa, zmienia się układ. Efekt dydaktyczny, metodyczny, czytamy to kilka razy. Gdy pojawia się więcej słów, mamy ochotę pisać. Skłania nas to i motywuje do pracy. Nauczyciel dalej może sprawdzać, jak dużo osób wpisuje. Mamy słowa po kaszubsku. Co ma kłet? Co ma kłet do smartfona? I tu najróżniejsze możliwości pracy. Słów po kaszubsku dużo się nie pojawia, ale można by się ich też spodziewać. Za każdym razem, kiedy nowa osoba dopisuje swoje słowa, zmienia się układ. Czytamy jeszcze raz. Jak wiemy, powtórzenia w nauce mają zasadnicze znaczenie dla utrwalenia tego, czego się uczymy, dla powtarzania. Tu jest to na tyle atrakcyjne, że sami uczniowie to widzą, sami uczniowie czytają. Efekt 20 osób, 28 osób, więc trochę jeszcze mniej. Może niektórzy właśnie piszą maile. I to jest, lub wysyłają SMS-y. Skoro komórka jest w ręku, mamy pewien problem. I to jest to, o czym chciałabym mówić dalej. Mieliśmy program, mamy dostęp live do wyników, możemy to spisać, zapisać, wysłać do uczniów, można dokonać dalszych informacji i badań. I cóż się dzieje? Nasza strona pusta. Gdybyśmy ją wypełnili teraz tym, co uczniowie wpisali, mamy materiał do pracy, który wynika z własnej aktywności uczniów, a nie z tego, co daje nauczyciel. Dochodzimy do interakcji, a więc aktywnej działalności uczniów w trakcie lekcji. I to jest jeden z ważnych elementów mediów technicznych stosowanych na lekcji. No ale inne skojarzenie ze smartfonem to drenaż mózgu. I cóż,
Badania bardzo ciekawe dotyczyły tego, jak smartfon, telefon działa na pamięć, na zapamiętanie i przetwarzanie informacji. Nie chodzi tutaj już o higienę, o której słyszeliśmy w pierwszym wykładzie, ale chodzi o to, czy ta komórka, czy ten smartfon coś robi, gdy my wykonujemy zadania. W badaniach, które zostały przeprowadzone na dużej grupie uczniów, zastanawiano się, jaki wpływ na sposób przetwarzania informacji i na myślenie ma odległość smartfona od osoby, która ją ma. I niezależnie od tego, czy jest on włączony, czy wyłączony. W sytuacji testowej podzielono grupy na 3 osobne grupy badawcze. I cóż się okazało? Pierwsza grupa, która przystąpiła do rozwiązywania testu, test miał na celu zbadanie możliwości zapamiętania i rozwiązywania zadań logicznych, zadań wynikających z potencjału naszego mózgu, te osoby, które miały na biurku. Druga grupa schowała telefon do torby, pod ławkę, gdzieś bliżej. I co się stało z następną grupą? A następna grupa miała polecenie zostawić telefon w sali obok. I cóż się okazało? Niezależnie od tego, że ten telefon był wyłączony, najlepiej poradziła sobie grupa, która zostawiła telefon w innym pomieszczeniu. Bo co się dzieje i dlaczego? Kiedy telefon jest w zasięgu wzroku lub ręki, nasz mózg ciężko pracuje nad tym, żeby pokonać chęć zajrzenia do tego telefonu. I to osłabia pozostałe elementy mózgu. Szczególnie przy osobach, które są uzależnione, czy bardzo często korzystają ze smartfona, jest to niebezpieczne w procesie uczenia się. Telefon na ławce, telefon w kieszeni powoduje, że uczeń nawet nieświadomie, jego mózg wykonuje ogromną pracę, żeby powstrzymać się od zajrzenia do tego komputera. Kiedy komputer jest poza zasięgiem ręki, poza zasięgiem wzroku, wyniki są lepsze. Być może rodzice spróbują to. I jaki jest wniosek z tego całego badania? Sama obecność własnego smartfona w zasięgu ręki czy wzroku zmniejsza dostępne zdolności poznawcze. Wszystko jedno, czy jest on włączony, czy nie wyłączony. Tak bardzo pracujemy nad tym, nasz mózg, żeby go nie włączyć, że pozostaje nam bardzo mało miejsca na inne działania. Co wiemy o wpływie e-nauki na kompetencje ucznia? I to jest podstawowe moje pytanie. Musieliśmy uczyć, bo nie było innego wyjścia. Są entuzjaści nauki online, ale są też przeciwnicy, którzy mówią o demencji cyfrowej. Nauka rozważa obie strony. Stara się nie być po jednej stronie albo po drugiej. I cóż my o tym wiemy? Jedno z takich badań, które podsumowuje liczne inne badania, to jest te, które mówi, że stosowanie komputera, stosowanie narzędzi nie powoduje poprawy wyników nauczania. Nawet jeżeli kraj zainwestował ogromne środki w tablet dla każdego ucznia, komputer dla każdego ucznia, nie było to przełożone na jakiekolwiek lepsze wyniki w nauce. I cóż jeszcze? Jeżeli używa się tego sprzętu zbyt dużo, to wyniki są znacznie gorsze od wyników bez stosowania narzędzi internetowych. No ale my jesteśmy w szkole i musieliśmy tak postępować. Czy mamy inne wyjście, gdy nad tym się zastanowimy?
czytanie. I tutaj też jest bardzo ciekawe badanie, które pokazało nam, czy czytanie z ekranu, tekstu, który umieszczony jest na ekranie, przynosi takie same efekty, jak czytanie z kartki. Cóż powoduje nam czytanie na ekranie? Przede wszystkim szybkie zmęczenie ze względu na jakość ekranu. Są już lepsze ekrany, które bardziej przystosowane są do naszego wzroku, ale kontrast i różnica w tym naświetleniu powoduje dużą męczliwość, a to też osłabia zapamiętywanie. Czytamy szybciej. Kiedy mamy tekst na stronie internetowej, książkę, naszym pragnieniem jest jak najszybciej przesunąć tą kartkę. Czytamy powierzchownie, szybko. Bardziej pamiętamy, co zajmowało się w którym rogu na stronie, a nie chronologiczna treść. Co więcej, badania pokazały, że czym dłużej czytamy, tym mniej rozumiemy to, co czytamy z ekranu, ponieważ nasz mózg jest zmęczony i to wszystko wpływa negatywnie na uczenie się. Badanie było przeprowadzone w szkole w Norwegii i dwie grupy. Jedna czytała tekst na ekranie komputera, a jedna czytała tekst z kartki, wydruku. Zrobiono badania wstępne, żeby nie wynikało, że ktoś lepiej w ogóle czyta i to będzie nam te wyniki fałszowało. I cóż się okazało? Okazało się, że uczniowie, którzy czytali z kartki, mieli znacznie wyższe wyniki w rozumieniu tekstu, opowiadaniu o tym tekście, wykonywaniu zadań. Podczas czytania na kartce nasz mózg pracuje inaczej. Czytanie jest wolniejsze, wolniej czytamy z tekstu wydrukowanego, inaczej skupiamy uwagę, inaczej zapamiętujemy treści. Jest jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Cóż mamy robić, skoro mamy online? Następna rzecz, pisanie. I tutaj ponownie szukałam różnych badań, które by pokazały, co nam daje pisanie odręczne, czy pisanie na klawiaturze, na kluczplacie po kaszubsku. I cóż się okazało? Teksty brzmią prawie jak reklama. Ołówek ma większą moc niż klawiatura. Podczas pisania na klawiaturze jest zupełnie inna koordynacja ruchu ręki i wzroku. Pisanie ręczne to proces o wiele bardziej skomplikowany, prowadzący do głębszego przetwarzania treści, a więc lepszego zapamiętania i utrwalenia w pamięci. Badacze w Niemczech obrazowali mózg i sprawdzali, jak to działa. Otóż pisanie na klawiaturze, przy pisaniu na klawiaturze te same części mózgu są aktywne, jak przy waleniu w bęben. Znacznie prostsza działalność, znacznie łatwiejsza i jeżeli chcemy coś zapamiętać, nawet my studenci, możemy to zrobić chyba ręcznie, bo badania pokazują, że lepiej zapamiętujemy. Badanie specjalnie poświęcone robieniu notatkom, pisanie ręką, pokazało, że w momencie, kiedy robimy notatki ręcznie, mamy tendencję do przetwarzania tego przed zapisaniem. Notujemy to, co usłyszeliśmy, co jest najważniejsze, to, co nam się wydało istotne, piszemy to swoimi słowami. A cóż robi komputer? Kiedy robimy notatki na komputerze, wydaje nam się, że najlepszym sposobem jest pisanie jak najwięcej i wszystkiego, co słyszymy. Ale w tym czasie zabrakło nam momentu na zastanowienie się i przetworzenie tego.
Nawet jeżeli robimy notatki na komputerze z książki, której czytamy, też jesteśmy bardziej skłonni do robienia tekstu pełnego, przepisywania, czyli nie przetwarzania, a kopiowania tego tekstu, a więc ołówek i długopis przynosi pozytywniejsze efekty. Jest szereg efektów pozytywnych, bo mówiliśmy o negatywnych, dotyczących czytania, dotyczących pisania na klawiaturze, które przypomina bębnienie, ale są też efekty pozytywne. Indywidualizacja podczas pracy na komputerze wymaga jednak od nauczyciela ogromnej pracy, żeby dostosować zadania dla każdego ucznia, podzielić lekcje tak, żeby mógł z poszczególnym uczniem pracować. Kompetencje cyfrowe rozwijane są, także pewne zasady pracy z komputerem. I cóż, badania też pokazały, że uczniowie, którzy urodzili się już w tej erze komputerowej, o czym słyszeliśmy, że my jesteśmy ostatni, którzy nie urodziliśmy w tej erze komputerowej, te osoby nie potrafią sensownie korzystać z komputera, mają opanowane pewnie techniki, ale stosowanie komputera do uczenia się jest im czymś obcym. Uczą się nie tak, żeby ich efekty były na miarę oczekiwań. I to jest kolejny problem z kompetencjami cyfrowymi, które obejmują duże spektrum działań. Motywacja. Z motywacją badania są zarówno pozytywne, jak i negatywne strony. Otóż motywacja działa zarówno na nauczyciela, jak na ucznia. Uczeń, mając nowe narzędzie, coś nowego na lekcji, jest pociągnięty aspektem nowości. Ciekawe, nowe, zrobię to, ale on z czasem zanika. I nie można w nieskończoność wymyślać najcudowniejszych narzędzi, bo to z czasem przestanie się jednak uczniom podobać. Można spróbować stosować te, które znamy, w sposób bardziej efektywny do innych zadań, a nie wprowadzać ogromnej ilości aplikacji, możliwych programów. To prowadzi nie zawsze do pozytywnych wyników. Motywacja. Nauczyciel jest zmotywowany. Jeżeli nauczyciel nauczy się nowej funkcji, nowego programu, to on jest kreatywny, staje się kreatywny, cieszy się z tego, co zrobił i chce to wypróbować. I jednym z ważnych, pozytywnych efektów stosowania mediów jest wizualizacja. Wizualizacja, którą nam umożliwia komputer, jest dynamiczna, jest trochę inna niż pokażemy obrazek. Możemy razem tworzyć obraz, możemy pokazywać go stopniowo, możemy tworzyć animacje, co na najmarnej kalce nie byłoby takie proste. I cóż takiego mówią o tym nauczaniu online, które nam się przytrafiło, o e-lekcjach. Przede wszystkim pojawiła się krytyka nauczycieli. Nauczyciel stał się chłopcem do bicia, którym można zarzucić, tego nie umie, tego nie potrafi, ale przecież został rzucany na głęboką wodę. Czy zostali przygotowani nauczyciele do takiego stosowania mediów, żeby zrozumieć, jak one działają? Pojawiły się nowe narzędzia i tu jest ten problem, ale metoda pozostała dalej ta sama. Przekazywanie wiedzy, przesyłanie tekstów mailem, czy 1:1 digitalizowanie tego, co jest w formie papierowej. A chyba nie o to chodzi. To by były te takie najważniejsze wyniki, które dotyczą badań i tego, co możemy wykorzystać, bo to bardziej mnie interesuje, co musimy wziąć pod uwagę i jak planować lekcje, kiedy wiemy, które działania są skuteczne, a które nie przynoszą pozytywnych efektów. Komputer i narzędzia per se, same z siebie nie poprawiają efektów nauczania, a w szkole chodzi o to,
żeby uczniowie się uczyli różnych rzeczy. Ale te efekty dominują. Uczniowie bardzo często nie zdobywają wiedzy fachowej, tylko bardziej kompetencje komunikacyjne, kompetencje związane z technologią. Ale to nie o to chodzi. I po cóż to wszystko? Zrobiłam to na podstawie literatury. Po to, że chciałam pokazać, jak można to przenieść na lekcje w szkole. I tu byłaby moja druga prezentacja, lekcja online. Ponieważ otrzymują Państwo gotowe materiały, otrzymują Państwo materiały od Pani Budy, ćwiczenia, zadania, chciałam zwrócić właśnie na to, co mnie najbardziej zainteresowało. Jak zaplanować lekcje online, kiedy będzie taka konieczność, albo kiedy będziemy chcieli, co jest ważne i co musimy zrobić. Kilka cytatów na początek. Profesora Zierera, pozostaje w niemieckiej literaturze, który analizował bardzo dużo lekcji prowadzonych przez internet i zwrócił uwagę na kilka bardzo ważnych rzeczy. Że zła lekcja nie będzie dobrą lekcją, jeżeli zastosujemy kilka narzędzi internetowych. To nie o to chodzi. One nam nie zmienią ani realizacji celów lekcji, ani nie pomogą nam pracować z uczniami, ani nas nie rozwiną. Nie chodzi także o to, żebyśmy gonili te nowinki dydaktyczne, nowinki techniczne, tylko żebyśmy robili to, co wiemy, że jest uzasadnione dydaktycznie. Musimy pamiętać, że komputer, te wszystkie narzędzia technologii informacyjno-komunikacyjnej nie powstały pierwotnie dla szkoły. Dopiero szkoła później je przyswoiła. Czyli pierwszy ten element produkcji i tych materiałów nie był z myślą o szkole. Dydaktyka pojawiła się znacznie później. I dlatego nauczyciel powinien wiedzieć, jakie są możliwości i jakie ograniczenia i wykorzystać tę wiedzę w praktyce tak, aby lekcja przyniosła wszystkim jak najwięcej pożytku. I cóż na tej lekcji? Przede wszystkim, aby zaplanować taką lekcję online, potrzebna jest nam wiedza o uczeniu się. Powinniśmy wiedzieć, jakie znaczenie mają narzędzia tradycyjne. I to nie jest tak, że jak mam lekcję online, nie ma ołówka, nie ma kartki, ani nie ma książek. Musimy wiedzieć, jakie ograniczenia niosą ze sobą narzędzia i kiedy one mają jakiś potencjał dla nauki. Uczy. To nie znaczy, że uczniowie wiedzą, jak sensownie uczyć się z komputera, nauczyć się czegoś innego. To jest to, czego też powinniśmy ich nauczyć. I nauczyciel, no tak, powinien znać technologię, ją przećwiczyć i też nie za wszelką cenę wybrać to, co mu pasuje, z czym się dobrze czuje i co uważa za słuszne ze swoich uczniów. Tutaj na marginesie chciałam polecić darmowe kursy z najróżniejszych narzędzi, które są na stronie www.eTwinning. Kursy internetowe dla nauczycieli można się zarejestrować i wybrać kurs, jaki chcemy. Korzystania z apek, prowadzenia lekcji online, korzystania na lekcjach online z tablicy interaktywnej. No i pozostaje nam ta e-lekcja. I cóż my jej zrobimy? Czym ona się różni? To było moim pytaniem. Tak musimy zaplanować lekcję, aby nauka nie przeszkadzała uczeniu się. Co to znaczy? Nauka ma przeszkadzać uczeniu się, ale to prawda. Nudzimy się po 15 minutach. Jak już Państwo tam siedzą i tyle już czasu, to naprawdę ciężko wzbudzić teraz zainteresowanie. Cóż zrobić? Jest tak samo na lekcjach. Jest faza intensywnej pracy
kiedy mamy nowe zajęcia, nowe zadania, nowe treści, aktywne formy i silne reagowanie na bodźce zewnętrzne. Po 15 minutach to spada, wyraźnie spada. Umysł jest znudzony i potrzebuje tak zwanej fazy offline. Oznacza to, że mózg w mniejszym stopniu reaguje już na to, co my mu dostarczamy, ale nie oznacza, że odpoczywa. Zużywa tak samo dużo energii jak podczas pracy, czytania, uczenia się, ale po co? Po to, żeby to, co do niego dotarło do mózgu, skonsolidować, połączyć z poprzednią wiedzą oraz skasować to, co niepotrzebne. I to jest ta podstawa. Faza offline dla mózgu jest niezbędna. Pracujemy dalej. I mamy te krytyczne 12 minut dla mózgu. I to możemy sobie zapamiętać nawet dla naszych przeżyć osobistych. Jeżeli zdarzy nam się coś przykrego, musimy pamiętać, przez pierwsze 12 minut po tym przykrym zdarzeniu, żeby nie psuło nam całego dnia, prysznic mózgu nam potrzebny. A więc świadomie robimy co innego. To robienie co innego przykryje nam te doświadczenia i tę wiedzę zdobytą. I w szkole lepiej tego nie robić. Jeżeli uczyli się słówek, 15 minut pracowali, a to nauczyciel następne słówka, następne zadanie. I to powoduje, że te poprzednie już zapomni. One nie zostały skonsolidowane, nie zostały utrwalone, nie miały czasu, mózg nie miał czasu na zrobienie z tym porządku, dopasowania do tego, co już uczeń ma w głowie, odpoczynku, nie usunął nieistotnych informacji, a to jest niezwykle ważne. Nasz mózg przyzwyczaił się do usuwania nieistotnych informacji, zwłaszcza, że gdy następują potem ważne. Na przykład nie pamiętamy numerku na poczcie, chociaż pamiętamy go w chwili, kiedy tam czytamy. Później nam to jest do niczego niepotrzebne. A skąd tak w szkole trzeba wiedzieć, co jest nam potrzebne. I tu jest rola nauczyciela, żeby tych ważnych informacji, które były w fazie intensywnej pracy, zaraz nie zasypać najróżniejszymi innymi rzeczami, bo wydaje nam się, że trzeba więcej, więcej, więcej i jeszcze więcej. Nie. Te 12 minut, krytyczna faza, przeszkadzam uczniowi, żeby się uczył. Jeżeli wprowadzam kolejne zupełnie nowe treści, wymagam od niego kolejnej intensywnej nauki przez te 15 minut. Nie da się. Znowu ta sama metoda pracy i podobne treści. Mózg odrzuca podobne treści, nie chce. I to, co nauczyliśmy w tej poprzedniej fazie, zanika. Nie ma. Sami to zrobiliśmy. Nauka przeszkadza nauce. Potrzebna jest faza offline dla mózgu, kiedy jesteśmy w stanie wypocząć. Co możemy robić? Ćwiczenia relaksacyjne, czyli na przykład, jeżeli mam zajęcia online, może być to yoga rąk, ćwiczenia, gdzie w jedną stronę kręcimy nad głową, w drugą stronę nad brzuchem. To są jakiekolwiek ćwiczenia odprężające. Możemy opowiadać coś, ale tylko to, co było w tej fazie wprowadzającej. Tam nie ma nowych elementów. Możemy indywidualne, proste zadania, przepisywanie, co jest bardzo ważne, i muzyka. Muzyka odgrywa ogromną rolę. Muzykę też mamy. I muzyka podczas lekcji online. Intensywny czas nauki, w zależności od wieku ucznia. No po 15 minutach wszyscy już są przeciążeni, w tych młodszych klasach jeszcze wcześniej. Później słuchanie muzyki. Efekt zbadany naukowo o 10-20% lepsze zapamiętanie. Ale nie oznacza to, że muzyka jest potrzebna podczas fazy intensywnej nauki. Zdecydowanie nie. Ci, którzy lubią się uczyć przy muzyce, różne mogą być powody. Mogli wyrastać w domu, gdzie był jeden pokój, zawsze coś grało, coś chodziło, zawsze była muzyka, albo działa to jak placebo. Zawsze się uczyłam przy muzyce, to nie zabiorę się, kiedy nie ma. Natomiast dla funkcjonowania mózgu raczej nie działa, przeszkadza. Wizualizacja. Mamy obrazy, które pozostają w trakcie prezentacji i tu nie ma żadnej
żadnego problemu, żeby malować albo na tablicy interaktywnej, albo można malować na kartce i postawić lustro, ono odbija osobną stronę do ekranu. Można też tłumaczyć Google Maps czy Google programy pozwalają wspólne tworzenie map myśli, tworzenie animacji i ten program, o którym mówiłam, Mentimeter.com. I jeszcze raz dla przypomnienia, ta technika jest bardzo szybka. Na wprowadzenie, na przypomnienie, na ukierunkowanie uwagi ucznia i widzimy, jeżeli ktoś więcej razy wpisał dane słowo, ono pojawia się większe. Widzimy, jakie są problemy z nauką online. Tu poprosiłam już wszystkich obecnych i znajomych moich dzieci, żeby wpisali, żeby Państwa już nie angażować. W każdym bądź razie link do tego jest. Warto zajrzeć. Są tam też linki do oceny lekcji, do natychmiastowego feedbacku, co się stało, w różnych formach i dostępne w każdym miejscu za darmo. Innym ciekawym wspólnym zajęciem jest wykorzystanie Zoompada albo Etherpada. Co jest ważne, wszyscy piszą jednocześnie, każdy uczestnik automatycznie otrzymuje swój kolor czcionki, także widać i tekst dostępny jest dla każdego od razu. Kiedy wejdziemy na stronę Zoompad, jest wprowadzenie do tego, jak to się robi. Bardzo prosto, bez problemu. Obraz powstaje na ekranie wszystkich uczniów, czyli mamy interakcję, wszyscy działają. Bardzo ciekawy program, warty do spróbowania. Cóż, z mówieniem. Kiedy myślimy o mówieniu i technologii, to mamy już programy, które tłumaczą, mamy programy, które mówią za nas, mamy boty, ale cóż, tu też się nie da. Język to nie tylko prosta komunikacja. Język niesie ze sobą kulturę, tradycje, normy danej społeczności i ogromnie jest ważne, żeby mówić i mówić. Wiemy, że nie wszyscy potrafią pohamować strach przed mówieniem, ale co można zrobić? 2 minuty w pozycji wyprostowanej, z rękoma wzniesionymi do góry. Jestem wyprostowany, głowa do góry. I można zacząć w ten sposób lekcję. Uczniowie, którzy zawsze są skuleni, mogą przez te 2 minuty nabrać większej pewności siebie i otworzyć się na mówienie. Badania pokazały, że to wystarczą tylko 2 minuty i będzie działało. Cóż zrobić? Tradycyjne aktywności i narzędzia na lekcji online. I to chciałam jak najbardziej zwrócić uwagę. Nie 45 godzin kino edukacyjne, w którym oglądamy prezentacje albo wysyłamy zeszyt i ołówek. Z ekranu, tak jak z tablicy, polecić uczniom przepisywać, zrobić zdjęcie. Jeżeli mamy do wyboru prostą digitalizację opowiadania albo tekstu i zobaczenie jej w internecie, to może lepiej powiedzmy uczniom, weź książkę i w spokoju przeczytaj. Bardzo ważne są aktywności ruchowe podczas takiej lekcji, bo kto wytrzyma 45 minut przy komputerze, nie niszcząc kręgosłupa, nie powodując znużenia. I na przykład możemy przy danym temacie poprosić uczniów o zrobienie galerii słów. Uczeń w swoim pokoju wirtualnie, znaczy fikcyjnie wiesza w określonych miejscach te słowa, przechadza się tak długo, aż to zapamięta. Pozostali uczniowie też to robią i na polecenie nauczyciela potem opowiadają, gdzie co jest. Metody są bardzo różne, bardzo proste. Można też jak gdyby wprowadzać ruch związany z gimnastyką, z przeciąganiem się,
z różnymi ćwiczeniami, które znane są z pedagogiki i które wyzwalają u uczniów pewną swobodę, odciążają ich i ten digitalny stres, tak jak i dla Państwa, gdybym teraz kazała wszystkim stać, przejść się trochę po pokoju i powiedzieć, o czym do tej pory mówiłam, efekt byłby na pewno lepszy. I cóż dalej? Interakcja online. Chodzi o to, żeby nie tylko nauczyciel mówił. Kiedy przygotowywałam się do tej prezentacji, chciałam robić tworzenie grup, chciałam podzielić na pokoje, ale zrezygnowałam, bo w tak dużej grupie chyba by to zbyt przeciążyło sieć i nie udałoby się, a nie chciałam robić kłopotów. Ale są zajęcia proste. Uczniowie mogą narysować to, co inny uczeń opowiadać na biurku i szybko pokazać do ekranu, czy zrobić zdjęcie. Ważne są praca w grupach, memory, zabawy w kim, czyli ten cały repertuar, który Państwo mają, ale tak, żeby uczniowie w nim uczestniczyli, czyli sami brali udział w tej grze, nie dajemy im całości gotowej, tylko ich wkład. Jeżeli nad czymś nie popracujemy, nie zrobimy tego sami, to trochę tego nie szanujemy. Przyszło, dostaliśmy, łatwo zapomnieć. Praca w grupach. Państwo pracują na Teamsach najprawdopodobniej w szkole, można utworzyć pokoje, grupy, nauczyciel może odwiedzać każdą grupę, ale no cóż z tą pracą w grupach? I tu jest taka ważna zasada, myślenie, dzielenie się w parach i dzielenie dalej. Powiedzenie, pracujcie teraz w grupach, bez ówczesnego, bez wcześniejszego przygotowania powoduje, że zawsze znajdzie się taki w grupie, który akurat nie miał ochoty, robił co innego i tą jak gdyby metodę, zasadę stosowałam też ze studentami. Proszę, każdy najpierw jest faza myślenia dla pojedynczego studenta. Zadanie, myśli, następnie wymienia to w parze, idzie do większego pokoju i jest, czyli każdy powinien coś przygotować. Zasada think, pair, share funkcjonuje na zajęciach, również online przy tworzeniu grup. I niezwykle ważna to informacja zwrotna. Dla nauczyciela poprzez Menti.com można zapytać uczniów pod koniec lekcji, w trakcie lekcji, czy to są Twoje ulubione słowa, czy to było ciekawe dla Ciebie ćwiczenie. Chodzi o to, żeby indywidualnie, osobiście i dla uczniów. W nauczaniu online niezwykle ważne jest, żeby nauczyciel cały czas towarzyszył uczniom. To nie jest tak, wyślemy materiały, róbcie co chcecie, zrobicie w porządku albo i nie. Sposób zaplanowania kontaktu stałego z uczniami, wymierzenia godzin. I to nie musi być tak, że lekcje online trwają 45 minut. To można tak podzielić, że są fazy ruchu, fazy przypisywania, a my łączymy się z poszczególnymi uczniami. I cóż, indywidualizacja jako ważny moment. I nad tym głowią się wielcy uczeni. Jak zwykle przodują w tym technologie Chin, Korei, Japonii. I cóż oni wymyślili? Monitorują za pomocą kamer, tak jak teraz. No, proszę sobie wyobrazić, że ja zapisuję każdego z Państwa przed kamerą. Co robi, jaką ma minę, w którym momencie się uśmiechał, w którym momencie był znudzony, kiedy wyjął telefon, kiedy poszedł jeść, kiedy zwinął się gdzie indziej. Widzę to wszystko, notuję, mam to na kamerze. Jeżeli to wiem, mogę ustalić program, mogę zobaczyć, co dla kosztownego tutaj studenta, nauczyciela było nieciekawe, czy trzeba by zrobić inaczej, co wzbudziło jego zainteresowanie. Mierzone jest położenie źrenicy na komputerze, zaangażowanie oraz jego mimika. No i jest wszystko pod kontrolą. Chciałam właśnie pokazać, do czego prowadzi pewne
wykorzystanie mediów takie, które jest już na wschodzie, w Chinach i w innych krajach. I proszę zobaczyć, co otrzymuje za informacje nauczyciel. Dostaje ekran i wie, ile razy uczeń twarz taką sobie, ile razy był zadowolony, ile razy przysypiał, ile razy zaciekawiło to coś, był znudzony. Oj, tak to sobie było. Otrzymujemy wykresy, mamy raport dla siebie i mamy raport dla nauczyciela i przede wszystkim dla ucznia. Wyobraźmy sobie, że dostaję teraz taki raport z tego, jak Państwo słuchali mojego wykładu, moich informacji. I cóż, w podsumowaniu, to, co powiedziałam, jest jak gdyby wstępem do zaplanowania lekcji online, w której ważne są i tradycyjne media, i media, które są związane z techniką, w której ważny jest sposób funkcjonowania mózgu, zadowolenie wszystkich. Czym mniej oznacza czasem więcej. Technik i modeli takiej pracy jest dużo. Myślę, że będę miała okazję Państwu to powiedzieć. Dziękuję uprzejmie i życzę wszystkim, aby nie doszło tak szybko do tego typu nadzoru wszystkich nas, którzy słuchamy, uczymy się i chcemy się czegoś dowiedzieć, bo może to budzić niechęć. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Pani doktor Ewa Andrzejewska z Uniwersytetu Gdańskiego przybliżyła Państwu różne możliwości, znaczy też i badania to po pierwsze, a potem możliwości, jak te lekcje online powinny wyglądać i jak zainteresować ucznia. Tam padały na różnych slajdach odnośniki do różnych stron internetowych. Szanowni Państwo, tak jak już mówiłam, rejestrujemy dzisiejszą konferencję i to wszystko Państwo będziecie mogli znaleźć w tym zapisie i sobie ewentualnie wtedy skopiować. Dziękuję bardzo Pani dr Ewie Andrzejewskiej. Teraz takiej chwilka przerwy technicznej. Zapraszam naszego kolejnego absolwenta etnofilologii kaszubskiej. Zapraszam do połączenia się Gracjana Fopkego, który przybliży nam zasoby internetowe, które ułatwiają naukę języka kaszubskiego, które też w czasie tego naszego półrocznego doświadczenia nauczania online gdzieś wyzwoliły różne inicjatywy, gdzieś powstały, które mogą Państwu teraz w tych zajęciach posłużyć jako fajna pomoc edukacyjna. Zapraszam, Gracjan Fopka. Dobry dzień, witam bardzo serdecznie. Na początku dziękuję bardzo za przeroczenie do tytułu wideokonferencji. W moim krótszym wystąpieniu będę gadał we wielkim skrócie o zbiórkach materiałów dostępnych online w terenie szkolnym mojego wezwyskać. Ja sam prawie skupiam tak bardziej konkretnie na materiałach wideo. Paradoksalną można rzec, że decht prawie bez tego wirusa ten zbiórk sam mocno wzbogacił. Dzieci są teraz w szkołach, ale te materiały też są online, też są dostępne, no i prawie są po to, żeby wyzyskiwać z nich, żeby one nie stały gdzieś tam szmergnięty w zaboczeni. I tu na tym pierwszym przytrywka są cykle bejków, brawandów na karnelu YouTube'owym kashebi.pl. Może nie brawandów, bo one są nie są aż tak długie, ale te chile do 10 minut dyreją i bardzo dobrze, że takie, bo prosto dzieci nie ledają monotonie, to flotłe drodze ich uwaga, lepiej czasa do lebu chcieli, one mają te 5-8 minut, no bardziej to wchodzą i ma w głowę. No ale łekrum bejków też mamy elementy chociażby legendów, jak chociażby legendały sjuności sztaturce, czy tu widzimy też studiera tego srednjego roku etnofilologii kaszepsi Szymon Heland, czy to dokaz Jerzygłe, sam pałe wsiedkłe władnym wango, że tacik materiałów tam je chile nos
nosce, nawet kawiance jak cile nosce. Te materiały są pod ranką. Mogą być urozmaiceniem lekcje, taci czasy równak nastały, że im więcej multimediów jest, tym dzieci bardziej mają za nauczyć jeden taki materiał może być spokojno spółka scenarnika całej użby, może być oparty na tym, moja dziecka ma to naprzód włączyć, później analizować tekst, czy zrobić im jakiś test z tego, co oni tam prawie są dowiedzeni. I inne komedali, taką posobną udba jest stworzona bez młodych dziewczęta, zwykłego przedkowa, które wyjadzie tylu uczą się w liceum w karty zachuciały sobie to latasy maturanci i tu jest ciekawy materiał, że jest czerwony plus do dzieci, takich dolebok w pierwszej fazie sztuceni te dokazy z karnilu FB facebookowego czetu po kaszepsku dzieca ma którym tu przedłecia ma widzimy są bardzo krótsi i one są takie dolebok krótsi, do 2 minut i to jest plus, bo bez ta dynamika to dziecko wysłecho je do końca. No i wariatacie, że cały uczbę full na spodnim tego nemze drango przeprowadzić, ale można to choćby lewe zweskać, przerektowani sa do konkursu później rodnej mływy, czemu nie? Tekst jest wyrecytowany, belno te recytacje są przeprowadzone, drego sprawa, że to blues młody czytają, to tyś może jakoś tak przekuć jakoś uwaga, jakoś odmiana dziecka, że widzą może tu ktoś ma 15 lat, ktoś 14, osoblewie są też tacy duety, tatk, synk, memka z córką, czy w drugą stronę można też naleźć do kozy, czytają blues taci, teraz nie chcę co z wiekiem pomilec, ale kiedy wesme 12 lat pewno mają między innymi bracynowie bizewscy z pileców barofejn 2 i knepich, które bardzo piękno merkają ta umiejętność belnej recytacje, belnego czytania w najrodnej mowie. Na Facebooku można ten karny nalec, nawet źle szkolny, nie ma konta facebookowego, bez konta też idę wyszukać bez Google i te filmy ci można bardzo einfach wyświetliwać. Nie, czytanie, źle idzie tu łedzę, chcemy odłożyć na błek, bo takim woźnym i bardzo bogatym placa, na którym wiele takich wideomateriałów, które mogą sam przedać w sprawie przenyłoce kaszepścigłe w szkole są wirtualne kaszebe, które prawie tu widzimy starna główno na mojej screenie. Portal, który daje wielką możliwość nauczania go z wyskiwaniem bogacy z internetu, choćby ostatnio produkcja, która na tu mamy na tej titlowej starnie, bardziej tu już kierowana do zdrzeniałych, nie gdy tu blues derchłe no młodszych. Produkcja Piotra Pastalenca wespół z moim przedmówcą w tym zylu, z Pauleną Wansarską, bardzo fajny uczba do zdrzeniałych, klip, który są fajny web zero, który w cygo, który bardzo fajny Westa połączono nauka słowiznę z elementami tradycji, kultury, historii, tu mam gdzieś postępny tu prawie Paulina widzieć, jak no, inspiruje się, jak cieszy się tym, że prawie w tym sztuce to baka się zażyła, no ale łeta mi idzie, ona tej pokazany, od razu je uczba słowiznę, to jest, myślę, bardzo fajny czerenk nauczy dla tych, którzy są starsi, które zaczynają naukę kaszepścigłe, chcą się uczyć przede wszystkim, łetać go spędli, bo nie będą blues we szkole. Wierzę, że ten cykl bardzo się rozwijał, że będzie tego wiele więcej jego obzyru i bardzo fajna sprawa, też wiele szpasu, też wiele widzów w tym wie i po prostu bardzo fajna web zero, no ale na wirtualnych kaszebach mamy przetrowszy edukacjowych materiałów, bez sparłaczonych literaturą. Tu osoblewie mam na myśli i uczniów szkół strzydnych. Fajne były wezweska z nima. Między innymi ostatnio Gytka, to nowo się bardziej pokazuje, ale te zasoby są naprawdę bardzo bogatne, bo długi dziel czasu są publikowane. Kwerbionka doktora Dareka Majkłewskiego ze Stanisławem
Jankum łego nowym dokazu pod titla CESK. I to jest też taki fajny materiał do analizy, bo mamy też od razu i usodca, i eksperta od literaturę, nie darwimy jakby była przerodziwać na uczba, źle to łeglowy, możliwy, tym bardziej w tym czasu pandemii, ale prosto możemy wyciągnąć projektor, przedstawić choć zyl tego czy innego wywiadu, później doparłanczyć do tego analiza samej treści. Może to też jest wyskony jedno jako lektura, tym bardziej, że jest to bardzo fajna nowość w tym nowym kaszybskim literackim świecie. No i taką uczbę można rozciągnąć na dłużej, to nie darmo bez jednorazowy, kot jako się jakiś bedenk, jako służba na przeprowadzenie taci kerbionci je. Ale to nie jest wszystko, bo wiele materiałów, które, że tak rzeka, wykruntuje naszych rzeszeniowych, kaszebi publikujemy na własną rękę, takim pięknym przetrowka, jak choćby prawie decht familia Majkłewskich z Nadoligłem i Karnel Farbny Świat Werunci. Jak widzimy, to też jest to nowość z 11 sywnika latowego roku publikowany taki teledysk w formie bejci, w którym mają erojka, Werunka, śpiewa piękną kasiepską frantówkę z czerwoną, dech prawie do dzecy. Rzeka, że tak często się z tym nie spotyka, bo człowiek gdzieś tam zerwał te bejci po polsku, jedno jakiś wstęp do tego materiału je, jakoś frantówka tam wykonywano, ale tak stricte, żeby dziecko śpiewało po kasiepsku, prawie frantówka sparłanczoną z jedną konkretną byjką, tu jest doparłaczenie do lektury Werunka, ale jak widzimy je też w sferze, w strefie, w tym zonie multimediów, nie prawie jej, jest też bardzo fajna sprawa, żeby móc zadrzeć na ten karnet, bo to jest jeden z wielu bedenków i te materiały wezweskiwać. Farbny Świat Werunci, albo też mamy dredzi karnel prowadzony bez familia Majkłewskich, ciety dzecum po kasiepsku, proszę nie zmileć tego z cietume dzecama po kasiepsku, bo te cietume dzecama po kasiepsku to jest ten karnel tych Zeusów z Przedkowa, a ciety dzecum po kasiepsku to jest facebookowy karnel prawie familii Majkłewskich. Też bardzo wiele fajnych, wyrtnych materiałów można tam uzrzeć. Tu jest jeden wedding mieździnu, ja widzę, nie mogę, ale ty ją dopowiem. Ciekawy też materiał uprzystępniła Akademia Kasiepsko na YouTube, na FB, na Facebooku Met, czerwono bez Żbita i Eugeniusza Pryćkłewskich, choć byle fajn sprawą je brzad wieloletniego konkursu Kasiepsi Karaoke, które tam cyklicznie co roku są odbywa i wezrze to w ten sposób, że prosto filmici do kasiepskich frantówków wyświetliwa wydają w tym samym sztuce tekst tych frantów, czyli to można bardzo fajnie wezweskać do nauczy prosto frantów, czyli jeśli chcemy dzece, gdzieś tam jesteśmy tacy przetrowczy, my praktycznie w szkole prawie włączył dzieca ma platka, poezję śpiewale pamiętam i też tak dawno ich zachęcił, no i po tych 15-20 minutach śpiewani te dzece, to tak przecygał. Jednak ja jem za tym, żeby śpiew, muzyka wezweskiwać, tego nigdy nie jest za wiele, a to wybio kusing prawie młodych z tego takiego jakby czasa hipnotyzacja, że są po prostu łed parłancione, nie wiedzą, nie mają już chęci na to, żeby sobie uciec, muzyka rozrywa. Widzę, że muszę kończyć pomału. Takich wydenków jest bardzo wiele, wydaje poświęcać pewna czasu, zapoznać z tym całym najbogactwem edukacyjnym, które my poprawdze w internecie mamy, a które myślę, że nie do końca je wezweskiwane i do tego prosto zachęcam, Bóg zapłać. Bardzo dziękuję. Gracjan Fopke przybliżył Państwu
portale z zasobami. O, znalazła się, super. To o tym właśnie Gracjan na koniec wspominał, o Akademii Kaszubskiej prowadzonej przez Eugeniusza i Elżbietę Pryczkowskich. Zachęcamy również do korzystania z tych zasobów. A teraz, szanowni państwo, doktor Justyna Pomierska, powiedz to całym zdaniem. Poprawnie, ładnie, zaraz zobaczymy. Rola pisania w nauce języka kaszubskiego. Zapraszam. Dzień dobry Państwu jeszcze raz. Komu się nie zdarzyło powiedzieć do swoich uczniów, powiedz to całym zdaniem, powiedz to pełnym zdaniem, rzeknij mnie to. Wszyscy używamy w którymś momencie tego typu słowa zachęty do tego, żeby wypowiedź ucznia była dłuższa. A naturalna sytuacja mówienia, z którą mamy do czynienia w klasie, jest taka, że nauczyciel mówi, uczeń nam odpowiada i skoro to jest komunikacja w jakiegoś rodzaju dialogu, to nie ma potrzeby mówienia pełnym zdaniem. I stąd, że tak powiem, taka fraza, która się pojawia w naszym nauczycielskim języku i dlaczego ten uczeń nie mówi pełnym zdaniem, o tym może chciałabym dzisiaj powiedzieć. Na slajdzie tym pierwszym jest stan mojej wypowiedzi. Mam nadzieję, że zmieszczę się w czasie, będę to kontrolować, o ile mi się uda. Zanim zacznę mówić, to powiem, czego zapomniałam powiedzieć, a obiecałam jednej pani, że powiem, że szkoła w Szemudzie szuka nauczyciela języka kaszubskiego. Nie wiem, czy jeszcze jakaś inna szkoła. Jeżeli jakaś inna szkoła jeszcze szuka, to napiszcie Państwo na czacie, bo może to będzie informacja, która gdzieś komuś otworzy jakiegoś rodzaju furtkę. My wiemy, jakie się problemy wiążą z uczeniem języka kaszubskiego, z tym niepełnym etatem i z dojeżdżaniem i tak dalej, więc może akurat gdzieś. Jak robiłam sobie spis miejsc, w których Państwo w tej chwili jesteście, to naprawdę jestem zadziwiona, że zjednoczyliśmy tutaj przed monitorami w tej chwili aż tak wiele osób z tak zewsząd, naprawdę od północy do południa. Cieszy mnie to bardzo. Mam też nadzieję, że jak ta konferencja znajdzie się w zasobach, o których mówił przed chwilą Gracjan, to też jeszcze do niektórych, którzy w tej chwili nie mieli czasu zasiąść przed komputerami, trafi. Wracam do mojego referatu. Mowę od pisma przede wszystkim różni to, że jest inaczej uporządkowana. Nie trzeba w mówieniu budować pełnych zdań, bo mowa jest zawsze jakiegoś rodzaju interakcją z sytuacją, w której mówimy. Czyli odpowiadamy kogoś na pytanie, mamy mimikę, mamy obraz, mamy jakieś nawiązanie, gesty i nie musimy wszystkiego powiedzieć, bo dopowiada za nas jeszcze cała masa różnego rodzaju dodatkowych elementów, które się pojawiają w sytuacji mówienia. Natomiast w piśmie już wszystko musi być uporządkowane. Wszystko musi być jasne, nie może być dwuznaczne, jeżeli chcemy, żeby ta informacja była czytelna. I to sprawia, że pisania trzeba się uczyć. Jeżeli mowa jest naturalna i jako tako wszyscy mówią, może nie z wysoka, ale wszyscy, to pisania trzeba się uczyć. I nasza ogólna, cywilizacyjna sytuacja jest taka, że nie wszyscy muszą umieć śpiewać, nie wszyscy muszą umieć grać na jakimś instrumencie, nie wszyscy nawet muszą umieć rysować. Ale pisać muszą umieć wszyscy, bo pisanie jest bardzo potrzebne przede wszystkim w procesie edukacji. Nigdy nie będziemy tyle pisać, ile piszemy w szkole. I to znowu nam pokazuje, jaka jest hierarchia pewnych czynności nadawczo-odbiorczych, które wykonuje człowiek. Tak jak Państwo teraz już od kilku godzin nas słuchacie, to człowiek przede wszystkim słucha. Człowiek się często wtrąca do konwersacji i taki czat, który nam tutaj zrobili u boku, to też właśnie dlatego, że w nas się aż gotuje, bo chcemy sobie coś dopowiedzieć. Ale jednocześnie czytamy ten czat, czytamy slajdy i też czytamy różne inne rzeczy.
A pisanie to w życiu takim codziennym jest ostatnia rzecz z tych czynności nadawczo-odbiorczych, najrzadsza, którą człowiek wykonuje. I teraz, o czym ja dzisiaj nie będę mówić, powiem na sam początek. Nie chcę dzisiaj mówić o kaligrafii i o ortografii, czyli nie będę mówiła o samym początkach pisania, czyli nie będę mówiła o tym, jak te dzieci do tego przysposabiamy, jak trudno, żmudno stawiamy kolejne stryści, łóżka, cijuści i te insze. Nie będę mówić o dyktancie, bo o dyktancie powie za chwilę Lucyna. Nie będę mówić o tym wszystkim, co jest związane z pisaniem, o czym trochę wspomniała Ewa Andrzejewska, że inne jest pisanie ręką, a inne jest pisanie na komputerze, że kiedy mamy nauczanie zdalne, to, a nawet kiedy go nie mamy, to musimy jakiś czas naszych lekcji poświęcić na to, żeby ucznia nauczyć pisać na kaszubskiej klawiaturze. Musimy jakiś czas poświęcić na to, żeby nauczyć go pisać w linijkach, w kratkach, ale z czasem, kiedy on już jest starszy, musimy go też nauczyć pewnej adiustacji tekstu. Czyli jak się robi przypisy, jak to zrobić, żeby tekst był wyjustowany, żeby on był ładny, kiedy dostaną go uczniowie, kiedy nauczyciel go dostanie do czytania i to wypracowanie napisane elektronicznie ma być nie tylko dobre, ale i też ładne, po prostu ładne, jak książka. Nie będę dzisiaj mówić o tym, co jest poprawnością językową, o doborze słów, o uporządkowaniu słów w tekście, czyli o końcówkach, też o tym dzisiaj mówić nie będę. I nawet nie będę mówić o tak zwanych tekstach swobodnych. Ten termin pojawia się w podstawie programowej do nauczania języka kaszubskiego. Teksty swobodne, czyli taka technika Celestyna Freneta, która w początkowym okresie nauki pisania tekstów jest bardzo pomocna, aby pomóc uczniowi w tym procesie przełożenia myśli na papier. Bo najpierw myślimy, potem sobie to jakoś w głowie układamy, czyli prawie, że wypowiadamy te słowa, po czym je przelewamy na papier, żeby uczniowi pomóc. Do tego jest ta technika bardzo, bardzo potrzebna i taka pomocna, więc można do tego dojść. O tym dzisiaj też mówić nie będziemy. Ja bym dzisiaj chciała przede wszystkim powiedzieć o tym, co w podstawie programowej jest zapisane jako tworzenie wypowiedzi pisemnych. Tworzenie wypowiedzi pisemnych. Te strzałki, które tutaj zrobiłam u boku na slajdzie, mają sygnalizować, że to jest połączone z innymi czynnościami nadawczo-odbiorczymi, a szczególnie z mówieniem. A ta druga strzałka ma sygnalizować, że całe to nasze uczenie wypowiedzi pisemnych, pisania, tworzenia wypowiedzi pisemnych jest w jakimś procesie. To się zaczyna w pierwszej klasie szkoły podstawowej i my tego uczymy aż do matury i potem na studiach. Na studiach to już uczymy tworzenia tekstów naukowych, też po części jakichś tam publicystycznych, ale w dużej mierze człowiek uczy się tego pisania bardzo, bardzo długo. To jest bardzo długi i żmudny proces. I jeżeli my pewnych rzeczy nie zaczniemy ćwiczyć, kiedy to dziecko ma lat 7, 8, 10, to wtedy, kiedy ono będzie 5 minut przed maturą nikt już tego nie nauczy, bo to już jest za późno. Bo on już nigdy nie osiągnie takiej sprawności pisania, jak ten, który się uczył pisania od początku. I jak powtarzam, nie chodzi tylko o sprawność ortograficzną, poprawność językową, ale chodzi po prostu o sztukę pisania, tworzenia wypowiedzi pisemnych. Pismo jest ważne. To nie jest tak, że skoro my go bardzo rzadko używamy, to ono jest mniej ważne. Nie, bo pismo pozwala dokonać pewnego rodzaju korekt, pozwala dokonać różnych czynności, operacji myślowych, których nie daje szansy mowa żywa. To, co ja teraz do Państwa mówię, mimo że bardzo się staram, to już poszło
i ile błędów zrobiłam, tyle zrobiłam. Natomiast jeżeli my piszemy, to mamy szansę wymienić wyrazy, kolejność zmienić naszych fraz, różne rzeczy możemy zrobić z naszym tekstem, dopracować go, sprawić, że on jest bardziej logiczny, bardziej jest, no o widzicie, i tego też w piśmie nie ma. Gdyby nie było pisma, gdyby te 170 lat temu Cejnowa Florian nie uparł się, żeby stworzyć kaszubski alfabet, żeby stworzyć kaszubski język literacki, to ciekawe, w którym miejscu byśmy dzisiaj byli. Gdyby jego następca, Gerdowski, ten od pana Czorlińskiego, nie pisał tak, że ludziom się chciało czytać, bo jak wiemy, Cejnowa był raczej dużo mniej czytany niż Gerdowski, bo ludziom się po prostu go nie chciało czytać. Był za poważny, literki miał trudne, to wszystko było skomplikowane. A Derdowski trafił do czytelnika, przekonał ziomków Kaszubów, że trzeba czytać. I to też jest w tym całym mechanizmie nadawczo-odbiorczym ze sobą powiązane, że żeby komuś się chciało pisać, to musi być jeszcze ktoś, komu się będzie chciało to przeczytać. W tym naszym mechanizmie nadawczo-odbiorczym i w tworzeniu wypowiedzi pisemnych trzeba sobie właśnie zdać sprawę przede wszystkim z tego, że czynność pisania jest nadrzędną czynnością egzaminacyjną. Czyli na każdym etapie naszej weryfikacji, 8. klasa matura, przede wszystkim pisanie sprawdza, co my wiemy. I teraz, jeżeli nasz uczeń od 1. klasy podstawówki będzie się uczył pisać po kaszubsku, całe zdania, teksty, to jak on dojdzie do tej matury, to on będzie chciał zdać tą maturę z kaszubskiego, bo to nie będzie dla niego kłopot. To nie będzie wymagało od niego wielkiego wysiłku. Ja już nie mówię, że pójdzie potem na etnofilologię kaszubską, bo to też nie o to chodzi. To są studia filologiczne i one nie każdemu muszą leżeć. Ale zdanie egzaminu dojrzałości z języka, który jest naszym językiem, powinno leżeć jakby w gestii każdego ucznia uczącego się kaszubskiego. A oni tego nie robią, bo jeżeli na lekcjach czytają, mówią, a nie piszą, to egzamin maturalny staje się dla nich po prostu obciążeniem, który w tym momencie, kiedy egzaminy maturalne, ich jest kilka i one są jakiegoś rodzaju przepustką na studia, to ten czas liczy się zupełnie inaczej. W szkole się pisze przede wszystkim, kiedy się notuje. Nie mówię o wypełnianiu ćwiczeń i o tych lukach, bo to nie ma nic wspólnego z nauką pisania i stworzeniem wypowiedzi. To w jakiś sensie wpływa na sprawdzanie, czy uczeń wie, czy posiada pewne informacje, ale notowanie musi być czynnością przemyślaną. I tutaj po części Państwu już mówiła Ewa Andrzejewska, że pisanie ołówkiem to jest zupełnie inne pisanie niż pisanie na komputerze. I to też jest właśnie związane z tym, że jak piszemy na komputerze, to staramy się wszystko zapisać tak, jak to ktoś powiedział, bo on to na pewno dobrze powiedział, bo to jest mój nauczyciel i piszemy tak liniowo. Natomiast wtedy, kiedy notujemy w różne robimy rzeczy notując, strzałki, gwiazdki, coś mocniej, coś mniej, coś dopiszemy, coś potem przestawimy, jakiegoś rodzaju dorysujemy emotikony lub inne symbole i to sprzyja zapamiętywaniu. Ale to też nie jest tworzenie wypowiedzi, o którym dzisiaj przede wszystkim chcę mówić. Pisanie pojawia się też w szkole wtedy, kiedy chcemy urozmaicić lekcję. Czyli jest to kolejna forma pracy. Gadamy, a teraz zapiszcie temat lekcji, pod tym tematem coś piszemy i tak dalej. To jest ta zmiana pewnego rodzaju czynności, która uatrakcyjnia lekcję, wpływa na też czynności zapamiętywania, też na motywację do nauki. Okej, fajnie, ale myślmy, co piszemy. Bo pisanie pozwala na pewnego rodzaju doraźną weryfikację. Możemy sprawdzić, czy dobrze żeśmy to zapisali, z tablicą, z książką, z słownikiem,
czy wszystkie literki są na swoim miejscu. Możemy sprawdzić, czy forma tego całego zdania jest dobra. Pisanie pozwala nam skreślić, napisać u góry albo dodać wyraz. Pozwala nam na taką refleksję, na którą nie daje nam szansy czynność mówienia. A w nauczaniu online stała się rzecz zupełnie niewiarygodna. Pisanie okazało się jedyną formą sprawdzenia wiedzy i umiejętności uczniów. Bo tak jak mówił Maciej Dębski, 1/3 uczniów wypełniała tylko karty pracy. Dostawali jakiegoś rodzaju teksty od swoich nauczycieli i raz, 2, 3, 4, 5 ileś tam zadań do tego zrobionych, odsyłali te zadania i to nie miało nic wspólnego z atrakcyjnością, z ciekawością, było pewnego rodzaju obowiązkiem, a skoro stoimy w przededniu mieszanego naszego nauczania, może nam się to nie przydarzy, a w niektórych szkołach przydarzy się może częściej, to trzeba pomyśleć o tym, jak to zrobić, żeby naprawdę uczyć się pisania, a nie żeby pisanie było tylko żmudną, trudną i uciążliwą pracą domową. W podstawie programowej wcześniej pokazywałam slajd, na którym była klasa 1., 2., 3. I tam, jak Państwo pamiętacie, nie będę wracać, było zapisane, że uczeń uczy się pisać zdania. A w 4. klasie, czy właściwie 4., 5., 6., 7., 8, bo tak jest podstawa programowa przecież skonstruowana, nagle okazuje się, że on umie zapisać notatkę, historyjkę, opis, charakterystykę, plan, sprawozdanie, ogłoszenie, zaproszenie, życzenie, wiadomość, pocztówkę, list. On się tego wszystkiego nie nauczy w 5 lat, jeżeli on wcześniej już czegoś się nie uczył. Nauczyciele, którzy uczą w 1-3, wiedzą, że do ich obowiązków, jeśli chodzi o język polski, należy, żeby uczeń w tym czasie nauczył się napisać opowiadanie lub opis przedmiotu, osoby czy elementu przyrody w granicach 6-10 zdań, żeby one były ze sobą powiązane. I tego też my, kaszubiści, powinniśmy się trzymać. Te 6 zdań krótkich, prostych, napisanych razem, to jest pewnego rodzaju punkt docelowy, który powinniśmy po tej 3. klasie osiągnąć. I teraz jak tutaj Państwo widzicie ten wyimek z podstawy programowej, która jest tak skonstruowana, że kolejne punkty rzymskie to są różnego rodzaju akty nadawczo-odbiorcze. Czyli o ile wcześniej, przed tą 5, którą w tej chwili macie tutaj na slajdzie, było rozumienie wypowiedzi ze słuchu, tak, wypowiedzi ustnych, wcześniej jeszcze było wypowiedzi pisemnych, czyli czytanie, wcześniej jeszcze było tworzy wypowiedzi ustne, czyli mówi, teraz mamy tworzy wypowiedzi pisemne, to potem nam pojawiają się jeszcze 2 kolejne punkty związane z różnymi interakcjami, czyli że uczestniczy w rozmowie, umie odpowiedzieć na wypowiedź ustną. Potem jest umie odpowiedzieć na wypowiedź pisemną, umie zareagować pisemnie, po czym nam się pojawia kolejny punkt, przetwarzanie ustne lub pisemne. I jeżeli przyjrzymy się temu punktowi, to nagle się okazuje, że ten nasz uczeń opisuje, opowiada, streszcza, relacjonuje, pisze analizę i interpretację wiersza na przykład, tłumaczy z polskiego na kaszubski na odwrót, cytuje, recenzuje. Jest całe mnóstwo obowiązków, które musimy zrealizować w tych aktach nadawczo-odbiorczych. I my tego nie zrealizujemy, myśląc o tym, że zrobią to poloniści i że poloniści tego uczą i teraz jak nasz uczeń przychodzi na kaszubski, to my to samo możemy wyzyskać z tamtych przedmiotów szkolnych. To się tak do końca nie da przełożyć. Bo jeżeli nauczyciele języków obcych, nowożytnych wiedzą, że na przykład na angielskim te formy wypowiedzi pisemnej po angielsku pisane są bardzo mocno sformalizowane, czyli tam pisząc pewnego rodzaju, tam się wszystko nazywa esejem, prawie że, pisząc formy wypowiedzi dokładnie wiadomo, jak musi być uporządkowane to, kiedy piszemy list, jak musi być uporządkowane, kiedy piszemy odpowiedź, recenzję i tak dalej, to samo się nie rządzi ani na polskim, ani na kaszubskim. I jeżeli my nie dostarczymy naszemu uczniowi pewnego rodzaju zasobu
schematów tekstów, tych, o których tutaj mówimy, opis, opowiadanie, recenzja i tak dalej, to on tego znikąd nie pobierze, bo to nie jest tak, że on sobie automatycznie przełoży to, co on robił na polskim czy na angielskim, teraz na jeszcze inny język, aczkolwiek te rzeczy są zbieżne i my powinniśmy wyzyskiwać te podobieństwa i różnice w metodologii naszej pracy. I teraz ten uczeń, który idzie i ma napisać maturę, od tego, który zaczynał pisać pełnym zdaniem, ma już tworzyć dłuższy tekst pisany, czyli rozprawkę, recenzję, referat, interpretację utworu literackiego lub jego fragmentu. Ma już umieć też tworzyć opis bibliograficzny, adiustować i tak dalej, uwzględniać konteksty i tego typu rzeczy. I te 12 lat nauki szkolnej, czyli 8 lat podstawówki i 4 lata liceum, te 12 lat nauki szkolnej chcielibyśmy, żeby zaowocowały maturą z Kaszubskiego. Maturą napisaną przez dorosłego człowieka, która będzie świadectwem jego dojrzałości. Reasumując, największy ciężar nauki tworzenia wypowiedzi pisemnych mamy w szkole podstawowej od 4. klasy. Bardzo liczymy na to, że nauczyciele 1-3, tak to kolokwialnie nazwę, pomogą kaszubistom od 4. klasy tym, że tutaj wcześniej zrealizują pewnego rodzaju działania, które nie będą dochodziły tylko do tego, że uczeń tworzy pełne zdanie, ale że będzie umiał opowiedzieć, a potem to opowiadanie przelać w chronologii zdarzeń na papier, czyli ułoży sam i zapisze sam, że będzie potrafił w kilku zdaniach, nawet krótkich, opisać przedmiot albo osobę, czy to związaną z doświadczeniem jego własnym życiowym, czy to związaną z lekturą, no i będzie umiał stworzyć jakieś krótkie teksty użytkowe, które tu wypisałam, typu ogłoszenie, zaproszenie, list. Bo tak de facto mamy tylko 3 rodzaje wypowiedzi. Opis, opowiadanie i rozprawkę. Opis i opowiadanie są w młodszych klasach, rozprawka zaczyna się powiedzmy w klasie 7, tam już jest wypowiedź argumentacyjna, wcześniej jest powiedzmy głos w dyskusji, ale tego więcej nie ma. Jest tylko tyle. Potem, czy to jest recenzja, no to powiedzmy jest taka rozprawka z oceną. Tak jak charakterystyka to jest taki opis z oceną. To są wszystko pewnego rodzaju modyfikacje. A tak musimy nauczyć albo odtworzyć ciąg przyczynowo-skutkowy i napisać opowiadanie, albo zwrócić uwagę na szczegóły, na wygląd, na położenie w przestrzeni i to jest opis. Jeżeli ktoś będzie umiał jedno z drugim połączyć, na przykład elementy opisu włączyć do opowiadania, super, to będzie miał talent i będzie coraz lepszy i my będziemy te opowiadania w jakimś sensie wyróżniać. Przykłady dobrych praktyk. Nie chciałabym być gołosłowna i jakby tego całego procesu nauki i tworzenia wypowiedzi pisemnych nie oprzeć kilkoma propozycjami, które wydają się być celowe, słuszne i trafne. I teraz, skoro ja tak bardzo chcę, żeby ci nauczyciele 1-3 zrobili jakby troszkę ponad to, co chce od nich podstawa programowa, to chcę zauważyć, że w podręczniku Danuty Pioch, tym z krasnoludkiem żółtym, są już takie właśnie propedeutyczne ćwiczenia, które bardzo ładnie można wykorzystać w celach, o których w tej chwili mówię. Mamy taki wierszyk, niestety wszyscy studenci mi już się tak trochę odłączyli, a ja tak bardzo chciałam, żeby to oni robili. Więc mamy taki wierszyk Ewy Warmowskiej, cała ta książka jest z jej udziałem przygotowana. Jąg i Kłete. Ja teraz ten wierszyk przeczytam, a potem jeszcze dojdziemy do tych odpowiedzi. Czy Państwo będziecie sobie czytać sami? Nie, to musi wybrzmieć. 1, 2, 3, 4. Bleczą głosno Kłete myli. Mliczka napis by się chciały. Przeszedł Jung, mliczka wlył, Kłete piły, a łęc drżył. I teraz autorka tego podręcznika proponuje cały zestaw pytań i Państwo popatrzcie, jeżeli my na te pytania odpowiemy,
to dostaniemy takie mini opowiadanko. Są 4 queci. Łene są myły, łene bleczą głośno, łene by chciały napić się mliczka. Kto do nich przeszedł? Przeszedł do nich Jung. Co i był? Łen dał im mliczka. I ostatnie, dłuższe dużo. Co robił Jung? Ciej kłety piły mliczko? Ciej kłet ci piłe mliczko, łen zdrzył. I kiedy mamy te odpowiedzi, to one w sumie ułożyły się nam w opowiadanko. Ale to opowiadanko jest takie koślawe. To opowiadanko jest takie, no, że jak się czytamy, to właśnie czujemy, że ono jest takie bardzo siermiężne. Więc wtedy przychodzi czas i teraz tutaj na tym slajdzie u góry mam przepisane to, co było na poprzednim slajdzie. Dokładnie są te odpowiedzi na pytania z wiersza. A tutaj niżej proponuję pewien zestaw ćwiczeń redakcyjnych na tym już tekście, który sprawia, że to opowiadanie staje się takie bardziej płynne. Nie mówimy tylko są 4 queci, ale mamy widzę 4 queci, w izbie są 4 quete, ja mam doma, albo u mnie doma i tak dalej. Czyli kiedy ma być opowiadanie, musi być bohater, miejsce, czas i możemy w jakiś sposób te elementy w tym pierwszym zdaniu przedstawić. Potem, kiedy mamy 3 zdania o tych kotach, czyli jakie one są, co one robią i czego by chciały, to kiedy połączymy te zdania strukturą składniową zdania złożonego, wówczas dostaniemy już takie zdanie uporządkowane. Łene są myły i temu łene bleczą głośno, cze jima chce sam jest. I to zdanie, już jako zdanie złożone, jest dowodem na to, że to jest język pisany. Bo kiedy mówimy, to nasze zdania są urywane, są pojedyncze, są niepełne, nie zawsze mają orzeczenia, bo jakieś elipsy tworzymy. Taki jest język mówiony. I kiedy odpowiadaliśmy na te pytania, które były pod tekstem, takie nam te odpowiedzi wyszły. Ale w momencie, kiedy na tych odpowiedziach dokonamy pewnego rodzaju ćwiczeń redakcyjnych, kolejne kroki widać tutaj na slajdzie, to wówczas, kiedy uczeń to przeczyta, to on będzie miał gotowe opowiadanie. I następnym razem, kiedy on będzie chciał opowiedzieć nie o kotkach, ale o jakiegoś rodzaju zjawiskach, które się działy, o tym, że przyszli goście do domu i tak dalej, on wykorzysta te struktury składniowe, podstawi pod myły na przykład inne słówka, pod to, co one robią, podstawi inne, one akurat może goście nie będą bleczeć głośno, ale będą się cieszyć, będą rozmawiać, to wszystko tam gdzieś będzie i będziemy mieli gotowe teksty, do których będzie można wracać. Innym sposobem przekształcenia tej wypowiedzi będzie na przykład zmiana czasu, czyli zamiast, powiedzmy na tablicy pojawią nam się tamte odpowiedzi na pytania, to uczeń to samo powie, tylko na przykład w czasie przeszłym. Albo powie to ze swojej perspektywy, że nie, że Janek dał im mleczko, ale że to on się zaopiekował tymi kotami. Tu nasza inwencja twórcza jest jak nauczycielowi jak najbardziej wskazana. Nie zawsze musimy zadać całościowe ćwiczenie. Ta proporcja, która tu jest na slajdzie, 1:4, oznacza, że na jedno ćwiczenie całościowe, czy na jedno opowiadanie, na jeden opis musi przypaść minimum 4 ćwiczenia cząstkowe. Ćwiczenia cząstkowe są różnego rodzaju i oprócz tych ćwiczeń, powiedzmy, wdrażających, potem utrwalających, sprawdzających, oprócz tego podziału na ćwiczenia ortograficzne, gramatyczne, słownikowe, frazeologiczne, mamy też podział nad tym, co robić z takim nagłówkiem. Tu Państwu zaproponowałam taki nagłówek opowiadania o nadzwyczajnej zaradnostce jednego szkółownika. I kiedy się zastanowimy nad takim nagłówkiem opowiadania, no to będziemy musieli Was stwierdzić, że to jest opowiadanie. Bo tak jak ten nagłówek jest sformułowany, tak są często sformułowane
nagłówki właśnie opowiadań, a nawet całych długich powieści. Ja sobie tutaj przygotowałam, Państwo, powinniście jakoś zareagować. Ciekawe, czy Państwo pamiętacie taką książkę o psie, który jeździł koleją? Ja ją pamiętam, mam tu ją nawet na półce. Mamy też w literaturze o królu Arturze i rycerzach okrągłego stołu. Mamy o Kasi, co gąski zgubiła. Pamiętacie? Marii Kownackiej? A mamy jeszcze taką książkę o Kasi i jabłonce, która jabłek nie dawała. W tym tytule zawsze pojawia nam się bohater tego opowiadania. O psie, o królu, o Kasi. I tu mamy o zaradności ucznia. O zaradności ucznia. Jakiegoś ucznia. Tego ucznia możemy sobie wymyśleć. Ona jest nadzwyczajną zaradnością, skoro podstawiliśmy tutaj ucznia, a nie o nadzwyczajnej zaradności Kasi, to znaczy, że chcemy jakoś zwrócić uwagę na to, że ten, który był jakoś zaradny w sytuacji szkolnej. Ta zaradność szkolna może być różnego rodzaju. On sobie może poradził, przyszedłszy do nowej szkoły, ale on może sobie poradził w szkole, którą bardzo dobrze zna i z szkolnymi, znanymi sposobami jakoś wybrnął z trudnej sytuacji. I to nam otwiera pewnego rodzaju przestrzeń koncepcyjną i to jest właśnie ćwiczenie koncepcyjne. Na podstawie takiej rozmowy dojdziemy z uczniami do wniosku, że trzeba tutaj napisać opowiadanie, że głównym bohaterem tego opowiadania będzie uczeń, że to ten uczeń najprawdopodobniej przeżyje tę swoją przygodę w szkole i że my musimy zwrócić uwagę na to, żeby to nie był zwyczajny dzień, żeby to nie było zwyczajne zdarzenie, że to jest jakieś nadzwyczajne zdarzenie. Wtedy zgromadzimy do tego materiał, czyli będziemy zastanawiali się, szczególnie jeśli chodzi tutaj o naukę języka, który nie jest do końca językiem pierwszej komunikacji, jakich słówek trzeba będzie użyć. Czasowniki. Czasowniki są tutaj ważniejsze od nazw desygnatów, dlatego że one nam będą porządkowały te działania tego bohatera w czasie. Trzeba będzie ułożyć plan tej wypowiedzi, co generalnie nie jest takie skomplikowane, bo każda wypowiedź tworzona pisemnie ma wstęp, rozwinięcie i zakończenie. I ten wstęp może być jednym zdaniem, a w środku może być 5 zdań, a na końcu jedno i będziemy mieli 7 zdań i wcale nie będzie tak trudno ułożyć tego opowiadania. Ja tutaj Państwu ten nagłówek, który tam zrychtowałam, stworzyłam na podstawie wcześniej opracowanej przez Kasię Bliźniewską, ja nie wiem, czy ona się teraz inaczej nazywa, ale wtedy się nazywała Katarzyna Bliźniewska, lekcji, która jest w NAJUuczbie, znajdziecie ją tam w roku chyba 2000, którymś, nie wiem, ale to pewnie widać, ja tutaj nie widzę na tym slajdzie, pod spodem jest metka, czy metryczka tej NAJUuczby. Ta lekcja, ta propozycja z NAJUuczby, ona jest dostępna na skarbnicy, tak jak pokazywała wcześniej Paulina, pokazuje nam właśnie taką pracę nad opowiadaniem, która wykorzystuje memy i te memy, Państwo zobaczcie, one właśnie są tym czymś, co daje nam nauczanie zdalne, czy takie właśnie media, które są w klasie, te nowoczesne technologie, bo byśmy tak ładnie nie osiągnęli tych kolejności, gdybyśmy nie mieli takiej możliwości przerzucania tych slajdów i pokazywania tych reakcji. Tutaj główny bohater myśli, trudzi się, rozwiązuje zagadki, za chwilę już on wygrał ten pojedynek i to dokładnie widać po oczach tego króla, jaki jest efekt jego przegranej. Odsyłam do tej NAJUuczby. Ona pokazuje to, co ja tutaj mam w takim slajdzie końcowym, że czasowniki są najważniejsze przy tworzeniu opowiadania, że te obrazki porządkowane, to znamy od dzieciństwa, w kolejności chronologicznej, potem nazywane, co jest na tych obrazkach, układają nam plan opowiadania i jeżeli ten plan opowiadania napiszemy pełnymi zdaniami, a nie równoważnikami zdań, czyli w ogóle grupą nominalną, jak to zwykle się dzieje, typu przygoda w lesie, znalezienie grzyba i tak dalej, tylko będzie od czasownika, czyli w tym planie będzie napisane: poszedłem do lasu, znalazłem grzyba,
to w tym momencie nasz uczeń dostaje gotową formę czasownikową i nie musi się trudzić. Ten, który się uczy języka, wie, ile to trudu kosztuje przekształcenie takiego gerundium, czyli takiego rzeczownika odczasownikowego na rzeczownik w formie osobowej. Już prościej jest zmienić pierwszą osobę na trzecią osobę niż bezokolicznik czy gerundium na czasownik. Podsumowując, pisanie jest nieodzownym składnikiem edukacji. Kiedy piszemy, mamy szansę, nawet ci, którzy nie są tacy aktywni na lekcji, którzy nie są tacy, nie mają takiej osobowości, żeby być zawsze na pierwszej linii, pisanie daje szansę poprawienia wypowiedzi. Pisanie daje szansę utrwalenia tego, czego nie da się w mowie. Samo pisanie bez powtarzania nie przyniesie efektu, a to powtarzanie będzie efektywne wtedy, kiedy będzie różnorodne, czyli kiedy będziemy przekształcać kolejne zdania i robić z nich innego rodzaju teksty. Pisząc, poprawiamy się, korygujemy i kiedy korygujemy się sami, wówczas to ma też przełożenie na naszą zdolność zapamiętywania. Pisanie każe używać wyrazy w zdaniach, a nie w formie słownikowej, co już nam ułatwia komunikację, czyli jeżeli my ileś razy coś napiszemy, to się potem przekłada na nasze sprawności mówienia. I bardzo ważna rzecz. Pisanie, skoro ten uczeń pisze, to on musi zostać przeczytany. To nie może być tak, że my wysłuchamy tego opowiadania, jak on przeczyta, powiemy mu super, fajne. Nie, pisanie musi być sprawdzone. O ile kiedy uczeń opowiada coś ustnie, my go nie będziemy w każdym momencie błędu korygować, przerywać mu, bo to nic z tego nie będzie, o tyle wtedy, kiedy on napisze wypracowanie, to wypracowanie musi zostać sprawdzone. Całe. Ortografia, gramatyka, kompozycja, po prostu. I na dole musi być recenzja. I od tego, jak my to sprawdzimy, jak my go zmotywujemy tą recenzją do pracy, zależy, czy mu się będzie dalej też jeszcze chciało. Ja już kończę, Lucyno, chcę tylko na koniec powiedzieć, że pisanie jest trudne, żmudne, czasochłonne i nie przynosi efektów natychmiast. Ale trzeba to robić przez te 12 lat, żeby nam ten uczeń chciał napisać maturę. A to jest ważne dla niego, i dla naszej polityki językowej też. Dziękuję bardzo. Dokładnie. Pisanie jest bardzo ważne, więc szanowni Państwo, szanowni nauczyciele języka kaszubskiego, uczmy dzieci pisać. Między innymi też na lekcjach języka kaszubskiego. Szanowni Państwo, przed nami ostatnie warsztaty, ostatnie wystąpienie. Pani Magdalena Buda przygotowała dla Państwa warsztaty o tworzeniu słowników za pomocą aplikacji Quiz.com. Zapraszam. Dzień dobry, witam serdecznie ponownie. Chciałabym pokazać, dużo było mówione o mediach od początku, dużo było ostatnio teraz o pisaniu. Aplikacja, którą teraz pokażę, może nie jest idealną aplikacją do nauki pisania, aczkolwiek sprytny nauczyciel będzie umiał ją wykorzystać również do nauki pisania. I dlatego chciałabym udostępnić teraz swój ekran, żebyście mogli Państwo zobaczyć, jak wygląda taka aplikacja. Aplikacja nazywa się Quizizz, jak sama nazwa wskazuje. Przydatna jest do tworzenia quizów, ale oprócz tych quizów, przy okazji tworzenia takiego quizu, tworzy się również fiszki. Na razie nie chcę, żebyście Państwo na nią wchodzili, tylko chcę pokazać, jak ona wygląda. Właśnie wchodząc na nią, pojawiają się różne quizy, które umieścili ludzie. Jest ich pełno z każdej dziedziny. Mamy tutaj
bo ja zapisałam sobie, stworzyłam taki quiz i mamy tutaj język kaszubski. Będziemy grać na żywo, klasycznie. Wchodzimy na stronę właśnie joinmindquizzes.com i tutaj mamy, no już przepraszam, ale inny kod. Ze względu na to 609541 i na ten kod proszę tutaj rozpocząć grę. Wchodzimy na joinmindquizzes.com, tak jak tutaj jest. Wpisujemy tutaj ten kod, czyli 60 95 41. Robimy dołącz. Ja tutaj się wpisuję. O, widzę, że jest Ania, Bob, MK, Lyna, Aleksandra. Poczekam jeszcze chwilę. Proszę spróbować się dołączyć. Rewelacyjnie. 10 graczy już mamy. 11, 12. Widać, że idzie to dość sprawnie. 14, oj, ale szybko idzie. 15 graczy. 16. Proszę wybaczyć, ale już zacznę właśnie quiz. Tutaj muszę rozpocząć pierw na tej stronie, czyli mamy tutaj 17 osób. Rozpoczynamy. O, jeszcze się załapała. I tak to wygląda u mnie. Przyciszę trochę. I teraz w pierwszym zadaniu musimy przetłumaczyć, jak tu jest, dałam określony wyraz, jak jest. W niektórych wyrazach musimy podać, co one oznaczają, a w niektórych będzie trzeba wpisać, w zależności jakie daje. Sikorki właśnie jak są. Tutaj właśnie mamy przykład, gdzie trzeba wpisać. Popełnię może błąd w jednym, żeby później pokazać, co się może stać. Co będzie potem. Czyli tu mam źle, specjalnie napisane. I teraz właśnie się pojawia, że jeszcze raz mogę się poprawić, mam jedną szansę, jakby było więcej. Wszystko zrobione, tu jest mój wynik, się poprawiłam, to jest 100%. Chcę pokazać Państwu, jak to wygląda z punktu widzenia nauczyciela. Dałam określony czas, 45 sekund na każde zadanie, więc teraz patrzę, że mamy uczestników i niektórzy jeszcze robią, pracują, więc quiz nie jest skończony.
ale patrzę też ogólnie, jak wygląda tutaj poprawność tego tekstu, tak? 133 są 6 już teraz poprawnych odpowiedzi, 16 źle, czyli mamy 89% poprawności. Powiem, że to jest bardzo wysoki wynik, 90%. Niektóre osoby już skończyły. Poczekamy jeszcze chwilę, bo chcę Państwu pokazać. O, widzę, że tutaj pani Renata jeszcze robi. Niedługo się już zakończy. Jeszcze pani Małgosia. O, tu już chyba skończyła. I ostatnie jeszcze osoby. Specjalnie przy wpisywaniu wzięłam na razie bez znaków specjalnych wyrazy, żeby było łatwiej. Jeszcze ostatnie odpowiedzi spływają. Niektórzy się... O, już pani tutaj... Jeszcze Ania. Ostatnie osoby kończą. W każdym bądź razie, jeżeli wszyscy odpowiedzą, będziemy widzieć dokładne odpowiedzi, kto zrobił, na jakie pytania, jak odpowiedział, jaki osiągnął wynik. Zwrotną możemy przekazać uczniowi, możemy mu również przesłać. To jest tylko jedna z takich prostszych form, ale to nie jest wszystko z tym quizem. Ja jeszcze tylko czekam, aż skończy tutaj jedna osoba, żebym mogła zakończyć test. O. Teraz już mamy chyba wszystkich. Mamy koniec. I tutaj są właśnie osoby, czyli Bob odpowie, bo tu też patrzy się na prędkość. Jak to odpowiedział, tu są wszystkie te osoby, czyli że 100% odpowiedzieli. Oczywiście można zagrać jeszcze raz i proszę zobaczyć, tu są odpowiedzi, czyli mamy pytanie pierwsze, drugie, trzecie i tak dalej do 8. Dokładnie widać, kto, jaki uczeń odpowiedział. Możemy również, tak jak mówiłam wcześniej, przesłać na przykład do Boba, jak dokładnie wyglądała jego praca. Tutaj są liczone wyniki właśnie też i prędkości, można to sobie nastawić. Ale to, co jest takie ważne, ponieważ jak wyście zakończyli, teraz ja przechodzę na widok ucznia, tak jak brałam udział, to teraz zobaczcie, tu mamy wszystkie te pytania, jak odpowiadałam. Jeżeli jest zielona belka, to znaczy, że jest dobrze rozwiązane zadanie. Ale co możemy zrobić? Jeżeli posiadamy taki link, dostaliśmy od nauczyciela, możemy uczyć się tych wyrazów. I tam jest taki przycisk właśnie jak fiszki i mamy tutaj, karty są posortowane, czyli nie w odpowiedniej kolejności i możemy sami w domu, czy tam sami uczniowie mogą się uczyć, czyli to jest tak jak zwykła fiszka, że mamy na przykład, tu może być albo obrazek, albo może być sam wyraz i jest odpowiedź. Jeżeli wiedziałem, to naciskam dalej rozumiem. Jeżeli nie wiem, jakie są mrówki w tym przypadku, no to nacisnę, że nie wiem i do tego będę musiała wrócić, tak? Szczur, jeżeli wiem, odwracam, zgadza się. Rozumiem i tak dalej, aż wszystkie słówka sobie powtórzę.
Takie fiszki mogą tworzyć sobie sami uczniowie, tak? Czyli mamy jakiś dział, coś przerabiamy, jakiś rozdział, do którego będziemy wracać na następnych zajęciach i będziemy tworzyć sobie taki słownik internetowy. I teraz proszę zobaczyć, miałam 7, wiedziałam, a powinno być 8, więc mogę przejrzeć nieprawidłowe pytania, jeszcze raz zobaczyć mrówki, czy pamiętam, czy wiem. To jest taki sposób. Teraz wrócę do strony głównej, jak one wyglądają. Żeby utworzyć taki quiz, naciskamy po prostu tutaj utwórz i teraz zwykły, taki klasyczny quiz. Nazwa quizu to ja właśnie wzięłam, wpisywałam język kaszubski. Biorę to jako języki świata, bo to później jest łatwiej wyszukiwać dla innych, bo to, co udostępniamy, możemy zrobić to jako grupę zamkniętą, ale możemy też udostępnić wszystkim. Jeżeli udostępniamy wszystkim, mamy z tego też i korzyści. I teraz mamy tutaj do wyboru niektóre pola. Jak zauważyliście, w przygotowanym dla Państwa quizie miałam miałam pole wyboru, tak, czyli to, co mogliśmy sobie wybrać lub wypełnić puste miejsce. I teraz tak, tu dałam na przykład, jeżeli chcę wpisać, jaki jest kod i po kaszubsku i tu będzie różne odpowiedzi. Jak ten kod mogę wpisać? 1, 2, 3 odpowiedzi, nie chcę 4, usuwam sobie 4. odpowiedź. Nie chcę 3, usuwam, mogę tylko wpisać 2 odpowiedzi. Mogę wybrać czas, tak? Czyli mogę na przykład, ma być to bardzo szybka odpowiedź, szybko się trzeba zdecydować, mogę dać krótszy, a mogę dać dłuższy czas. No dobrze, mogę również wypełnić puste pole, to co tutaj mówiliśmy i na przykład tu będzie ten kod i trzeba będzie wpisać odpowiedź. Tu jest jeszcze takie pole jak alternatywny, to znaczy, jeżeli podejrzewamy, że uczeń może nie posiadać danej czcionki, albo że odpowiedź, którą wpisuje, mogą być 2 różne wyrazy, więc też możemy podać. Co jeszcze mogę powiedzieć? Że możemy do tego wyrazu, zamiast samego wyrazu, możemy też dodać zdjęcie, tak jak ja miałam, bo miałam i zdjęcie, i wyraz, ale możemy też podać samo zdjęcie lub sam wyraz. To, co tutaj się znajduje po prawej stronie, to jest taka karta, jaką wy widzicie wtedy w komputerze albo na komórce, jak to wyglądało. Więc możemy też mieć formę głosowania, czyli możemy wpisać pytanie tutaj i mamy odpowiedź, na przykład jestem za, jestem przeciw, albo tak, nie, czy jakiś tekst i żeby się pokazywała forma odpowiedzi. To oczywiście wszystko można zmieniać. Muszę to sobie zamknąć. Wrócę na razie do mojego quizu, żebym nie musiała tworzyć swojego. Aha, to chcę wyjść. Moją bibliotekę. Wracam do tego quizu, który tutaj dla Państwa przygotowałam. I teraz załóżmy, że zrobiłam błąd, albo po pierwszym, często się tak zdarza, po pierwszym użyciu uważam, że powinnam wprowadzić pewne zmiany. To znaczy, że na przykład wydłużyć lub skrócić czas. Dlatego mogę edytować sobie każdy tutaj właśnie quiz i mogę sobie zaznaczać tutaj pytanie pierwsze, czyli mamy edytuj, jeżeli był śledź i załóżmy, czasami też tak bywa, ja się mylę i zaznaczam na przykład złą odpowiedź, tak? Jeżeli tu zaznaczę źle, to będzie wtedy się wyskakiwało też dzieciom źle. W ten sposób możemy wracać często do tych swoich testów. Co jeszcze jest ciekawe,
Możemy, to co jest ciekawe, to niektórym, ci co grali w Quizisa teraz, to widzieli, ale znaczy nie zgadzało się z tym, co ja mam na ekranie, ponieważ można też zaznaczyć taką opcję, że nie wszystkie pytania idą w tej samej kolejności, tak samo jak odpowiedzi. I jak uczniowie na przykład siedzą obok siebie i nie chcemy, żeby patrzyli, co ktoś zrobił, tylko że sami pracują i nawet jakby patrzyli na w innej kolejności. Jeżeli tworzylibyśmy pytania do tekstu, czyli one muszą być chronologicznie, żeby występowały, musimy wtedy zaznaczyć, żeby one się nie mieszały. Co jeszcze jest ciekawe, to na przykład wyjdziemy, możemy sobie ten test, który tutaj przygotowaliśmy, taki quiz, wydrukować. I tak wygląda on do druku i możemy sobie zaznaczyć, żeby było widać odpowiedzi, żeby nie było widać odpowiedzi, żeby było wpisać, może być klucz odpowiedzi na dole, możemy go usunąć. I to jest gotowy taki test do wydrukowania właśnie tutaj z języka kaszubskiego. Co jest jeszcze ciekawe, jeżeli wejdziemy na stronę główną i chcemy coś wyszukać. I teraz ja z ciekawości wpisałam sobie właśnie język kaszubski. I proszę zobaczyć, wyskoczyły oczywiście moje tutaj 2 quizy, bo ja daję je zawsze jako publiczne, ale zauważcie, że nawet tutaj znalazłam, to nie jest mój, tylko Marta Joanna Maszota udostępniła właśnie kaszubski miesiące. I co jest najfajniejsze, że my ten quiz możemy sobie skopiować do swojej biblioteki i zmodyfikować. Możemy sobie dostosować do swojego, czyli pracować też na tym quizie, co tutaj jest. Co jeszcze mogę Państwu pokazać? Jedną taką ważną rzecz. Tu mam na lewej belce mam takie zajęcia. I tutaj mam właśnie pierwszą A liceum, akurat tu mam drugą B, tam jeszcze inne. No, ostatnia grupa Królik Doświadczalny cierpi, to było jak zaczynaliśmy właśnie nauczanie online i moja właśnie córka testowała ze mną quizy, żeby tu działało. I w tych klasach, w tych grupach, które tutaj mam, mogę przypisywać albo wysyłać te zadania, albo te quizy jako zadania domowe. To samo ci uczniowie, którzy robią na przykład to jako zadanie domowe, mogą przesłać to do mnie. Wrócę jeszcze raz do tego swojego quizu jako język, to nie był ten, przepraszam, to był ten język kaszubski. I teraz muszę zakończyć edytowanie, bo gotowe. Dobrze. I mogę, proszę tutaj zobaczyć, mamy taką zadaj pracę domową, tak? Tu oczywiście daję jakieś daty i mogę wysłać jakby link do tej pracy domowej, albo właśnie mogę przypisać do zajęć, czyli wybierz, ja sobie wybieram taką grupę, jaką chcę, tak? I ta grupa dalej i oni mają przypisane swoje zajęcia. Wrócę teraz do naszej konferencji. Zatrzymam udostępnianie. O, teraz już wróciłam do Państwa z powrotem. Jeżeli chodzi o aplikację Quizizz, jest bardzo wygodna i praktyczna w użyciu. Można właśnie i nakłonić do pisania, albo można można stworzyć taki krótki słowniczek internetowy, którym można się tak naprawdę, wszyscy mogą tym dzielić. Z mojej strony chyba to wszystko. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, myślę, że po dzisiejszej konferencji pomysłów na prowadzenie lekcji zdalnie, online macie Państwo dużo pomysłów, więc tylko korzystać.
Poproszę teraz, żebyśmy już wszyscy pewnie wrócili, bo zakończymy konferencję. Ja pozwolę sobie jeszcze połączyć panią Wandę Lew-Kiedrowską. Mam nadzieję, że się nam uda. Bo szanowni państwo, dyktando. Chcielibyśmy... O, jest pani Wanda. Szanowni państwo, nim podsumujemy dzisiejszą konferencję, to poproszę panią Wandę Lew-Kiedrowską. Panie Tomku, czy możemy być bardziej widoczne? Już dostatecznie widoczna jest. Pytanie, czy mamy słychać? Tak. Pan się zapyta, czy mamy słychać. Czy mnie Tak, słychać? słychać panią Wandę, słychać panią Wandę. Dobrze. I szanowni państwo, poproszę panią Wandę o informację o 19 dyktandzie, które będzie troszkę w innej formie, ale będzie. Pani Wando, zapraszam. Ja przede wszystkim cieszę się, że dzięki Wam, czyli pracownikom Zarządu Głównego i Biura, inicjatywa nie będzie miała przerwy koronawirusowej, jak ma to wiadomo Płesiedłowi. Płesiedło ma nic nie zrobi i będziemy pisać, ale troszeczkę inaczej. Już jest w przygotowaniu i to w takiej dobrej formie regulamin, list do dyrektorów. Jest to wszystko w rękach naszej pani Lucynki, tak. Oczywiście po konsultacji, mam nadzieję, już też z panią doktor Justyną Pomierską. Witaj, Justynko, niestrudzona, kontynuum, jakby to można powiedzieć, po Kasiewsku to by mi szło lepiej. Jedzeć stegną może być po Kasiewsku. Może być. Jedzeć stegną swojego tatka i dla te, jeśli powiem się, jak widzę, jak to robić ty Kasiebiznie, to dyktando jest dla mnie 10 razy ważniejszy. A osoblewie, i to muszę podstrzygnąć, że ten tytuł Królewionka w pałacu to jest tytuł nadany przez twojego tatka. Także to ma tam wiele pożynka inaczej, ale twój tatk to tak, on stwierdził, że ona ją je. Także tam nie musi bez tego słowa je. I teraz dyktando. Ja myślę, że regulamin jest tu niedobrze przeczytany. Własna Justynka przesiekuje tekstołem łeżum na wszystkie etapy i łatwo zwykły, tak jak mnie Lucynka powiedziała, wodze ma miele wsiedkłe my nas w internecie, na ich stronach i do szkół to płycach brały udział i do dyrektorów czytać, odpowiadać i rychtować się do dyktanda. Kiedy? Nie bodzę tak jak mam miele na zaciutku taką dba piutygłe rujana, le to bodzę wsiedkłe w smutanie. I to bodzę tyś w rozmaitym terminie, bo musimy to tak dostosować, żeby wszyscy zdążyli odpowiedzieć, pisać i te terminy są w sieci bardzo dokładnie podane. Może Lucynka my przez te terminy, to ona mnie tu worąci, bo nie wiem, zdalnie. Dobrze, szanowni państwo, to może... Pierwszy dzyl wodzę zdalnie. Także tu mamy zaufanie do nas. Co, Lucynkę? Nie. Szanowni państwo, może tak pani Wando o przebiegu to króciutko. Pierwszy nie będzie zdalnie. Będziemy mieli tylko etap szkolny, szanowni państwo. Dlatego zwracamy się z ogromną prośbą do dyrektorów, do was, nauczyciele języka kaszubskiego. I po tym etapie, który państwo przeprowadzicie u siebie w szkole, ufamy, że zrobicie to bez podpowiedzi, te prace muszą trafić do nas, do Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego. To wszystko będzie w regulaminie bardzo wyraźnie opisane. I po tym etapie, czyli takim szkolnym, ale zarazem już więcej etapów nie zrobimy, bo nie możemy wszystkich uczniów zaprosić do szkoły, bo nie może być ponad 200 osób w jednym miejscu, ze względów epidemiologicznych i wszystkich obostrzeń tego nie jesteśmy w stanie zrobić. Więc kiedy te prace trafią w ręce jury, zostaną sprawdzone, po tym etapie, szanowni państwo, zostaną wyłonieni już laureaci. Tak musimy sobie jakoś poradzić, tak jak pani Wanda powiedziała. Dobrze, że mamy ciągłość, a co do terminów, to tak jak pani Wanda wspomniała, zaraz oddam głos, w
poniedziałek do szkół, gdzie jest nauka kaszubskiego, do nauczycieli regionalistów trafią maile z informacjami. Do 5 października zgłaszamy uczniów, żebyśmy mieli bazę szkół i uczniów, którzy chcą wziąć udział w takiej formie dyktanda. Potem do szkół, które się zgłoszą, 15 października trafią pliki dźwiękowe w formie MP4, czyli pliki wideo, gdzie lektor będzie czytał tekst przygotowany przez panią doktor Justynę Pomierską. Te teksty zostaną podyktowane w takiej formie, zapisane i do nas, do zrzeszenia trafią prace i wtedy jury wyłoni laureatów. Pracę, ten etap szkolny damy czas od 19 do 20, o ile się nie mylę, 3 października, tydzień, dlatego że w szkołach w różnych dniach jest nauka języka kaszubskiego, więc żebyście Państwo mieli możliwość zorganizowania tego konkursu dla zgłoszonych dzieci, bo w danej szkole może być na przykład 9, bo po 3 osoby z danej kategorii, jeżeli chodzi o szkoły podstawowe, czyli 1, 3, 4, 6, 7, 8. Tak mamy kategorię. I potem, jeżeli będziemy mogli zorganizować, to 28 października planujemy finał, uroczystość wręczenia laureatom nagród i być może, że tego dnia odbędzie się etap, że będą pisać dyktando profesjonaliści i osoby nie zajmujące i nie piszące zawodowo, że tak powiem, na co dzień, nie zajmujące się, no, niezawodowcy, o tak powiem, tak? I być może, że tylko te 2 grupy będą pisać w realu dyktando. I tego samego dnia nastąpi wręczenie nagród. To tak pokrótce wszystko będzie przesłane w regulaminie i w piśmie. Oddaję głos jeszcze do pani Wandy. Muszę powiedzieć, że bardzo ładnie to przedstawiłaś. Jeszcze jak to zobaczymy, dotkniemy papierku, tak, to wtedy nam się to jeszcze bardziej utrwali. Liczymy na to, że i nauczyciele języka kaszubskiego, i dyrektorzy będą bardzo uczciwi i nie będzie tam szans. No, ja widzę, że niektórzy powątpiewają. Nie no, liczymy, nie liczymy. Tak, że będzie to uczciwie zrobione i prace dotrą do nas nieskażone interwencją ani dyrektorską, ani nauczycielską. Także w dalszym ciągu no, liczymy na spotkanie w Redzie. Reda jest bardzo przejęta, my zresztą tak samo, jak zawsze na każdym dyktancie. No cóż można życzyć? Połamania piór. Ja jeszcze, jeśli mogę, wysłuchałam całej konferencji od początku do końca, udało mi się wysiedzieć i muszę Państwu bardzo serdecznie pogratulować. Były tam takie wątki, które jakby utwierdziły moje bardzo wieloletnie doświadczenia pedagogiczne. Czyli nie nauczymy pisać, jeżeli nie będziemy pisać w szkole. To wybrzmiało u wielu tutaj właśnie Państwa, także naprawdę i nie tylko po polsku, bo tak się też złożyło, że ja w tym roku troszeczkę mam i języka polskiego i to jest takie bardzo ważne. No i to, co pani Justyna podkreślała, głośne czytanie, mamy słyszeć siebie, co czytamy, a tego to po prostu nam ucieka, także przepraszam, dziękuję wszystkim prelegentom, naprawdę było miło. Dziękuję. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, kończymy dzisiejsze nasze webinarium. Bardzo dziękuję Państwu za obecność. W tej chwili jeszcze jest z nami 75 uczestników, ale było nas ponad 80, blisko 90 osób, które słuchało referatów, warsztatów. To pokazuje, że warto dla Państwa robić konferencje. Bardzo dziękuję prelegentom, bardzo dziękuję pani dr Ewie Andrzejewskiej, pani Magdalenie Budzie, no i pani dr Justynie Pomierskiej za dzisiejsze referaty.
nie ma z nami już pana Macieja Dębskiego, oczywiście dziękuję również panu Maciejowi Dębskiemu, no i naszym absolwentom etnofilologii kaszubskiej. Pani doktor Justyna, czy jeszcze jakieś słowo? Ja chciałam tylko jedno malutkie słowo. Jak zwykle przygotowujemy wykłady kaszubologiczne na Uniwersytecie Gdańskim. Jeżeli Państwo pamiętają, w poniedziałki o 17 od 5 lat taki cykl trwa. W tym roku ten cykl też covidowo zmodyfikujemy, bo cały przyszły semestr na UG jest online. Będzie o tym informacja na kaszubi.pl. Nasze wykłady teraz znowu zasilą zasoby te wirtualnych Kaszub, bo będą po części nagrywane i będą prezentowane, ale potem o 17 w poniedziałki ten wykład też się będzie odbywał i link do tego wykładu zawsze będzie pod tym filmikiem. Więc ja serdecznie Państwa zapraszam, może teraz, kiedy to nie będzie taka odległość, kiedy to nie będzie taki wyjazd, ale mieliśmy szkoły, które do nas przyjeżdżały, to może będzie nam się też łatwiej spotkać i może ta forma wykładu, ta forma jakby wykorzystania wszystkich środków masowego rażenia będzie sprzyjała nauce kaszubskiego i wiedzy o Kaszubach. W tym roku wykłady są takie. Rok 1920, trudne pomorskie pogranicze. Zapraszamy do słuchania i włączenia się w cykl referatów. Tydzień w tydzień. Tydzień w tydzień. Jeszcze jedno ogłoszenie. Teatr Miejski imienia Witolda Gombrowicza w Gdyni zaprasza 22 października i 23 października. Kto jeszcze z Państwa nie był, może szkoły, jeżeli będzie można oczywiście, zapraszamy do Gdyni. Tam przygody Remusa na podstawie powieści Aleksandra Majkowskiego. Na stronie jest informacja, że przy zachowaniu wszelkich covidowych obostrzeń, czyli połowa sali, więc jeżeli Państwo możecie, to zapraszamy z uczniami do Gdyni, do teatru. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję prelegentom, bardzo dziękuję Państwu uczestnikom za dzisiejszą Państwa obecność. Zapis konferencji umieścimy w przyszłym tygodniu na stronach Zrzeszenia Kaszubsko-Pomorskiego, na skarbnicy i na kaszubi.pl. Jeżeli Panie udostępnią, to upublicznimy, zamieścimy również Panie prezentacje plus materiały, tutaj myślę o Pani Magdalenie, które będą u Pani na stronie. Tak, będzie opis jeszcze, oprócz materiałów będzie jeszcze dokładny opis. Super. Więc proszę, zaglądamy na bloga Pani Magdaleny Budy, Frau Buda, tak? Proszę przypomnieć Pani Magdo. Frau Buda, a gdyby co, to na pewno podlinkujemy i na stronie Skarbnica Kaszubska Państwo też znajdziecie ten link. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Mam nadzieję w realu, jak patrzyłam, jak Państwo logowaliście się tych wszystkich szkół, to od razu buźki też Państwa widziałam, ale bardzo byśmy się chcieli, myślę, że wszyscy coś tam. A to Justyna, ja mam podobnie, też wypisałam. Tak jak Pani doktor Pomierska powiedziała, od północy po południe, od wschód, zachód, wszyscy Państwo byliście z nami. Dziękuję bardzo, do zobaczenia. Do zobaczenia w realu.